Samoa. 95 Amo.
te le mai loa le taimi o soi se lo longa. O e sauni. Aua e te whaatali se te tele ti munga. Ave ese o te ota mai tali vai o lo mauta. Wha mau le lei lalo mea tō tino e ono wha aleanga ina. Whai le leitau fuafuanga malo ainga. Mo le taimi o a wha malo longa. O ni nei minute lava e te tapena ai i le taimi le nei. Mea o ngā mo le taimi e tupu ai le wha lavi. Wha mua le saunga le mua o e malo ainga. A wā wha lavi wha le nātura. Tanga i ane le aucklandemergency.gov.nz/floods. Mo nisi whamtalanga. O mana o mie oe po se isi lo a inga se fisosoani tau whi malanga inga mo New Zealand. I mata au po pei o le vaita mai no whanau po ngaluenga. A whai o lau tali o le ioe, wala au loa Ken Fernieho o le Fern Immigration Services. E iaila na laisene, ma ua silia ma le se fulu lima tau sanga o lana tau tua. E toa tele tangata o fisosoani iai Ken, i mata upu tau whi malanga inga. E au fia ai mata upu na o atu le tribunal, ma apili le minister. Tanga iane le mata o Facebook, ma le upenga te whailangi I moli mau. Mo nisi whamtalanga, wala au mai le Fern Immigration Services, ma tala noa ia Luisa, I le oiva, lua ono lua, tolu lua lima tolu, lua ono lua, tolu lua lima tolu, po le o lua tasi, tasi lima tasi, o lima. Usi mai alau whaafafonga. Telefon mai Samoa ia sa taitasi. Ua au mai amo oe ona o le langolango mai a le talofa voucher. Fia foi whatalo foi lo tātu utino o tara tau longo usi mai alau whaafonga. E lima sui tau wā whaorioni, mo le vaenga whaopufai o le Samoa Labour Party, o le awhinau inu fōi tu malo I le motu o polu. Ai tō tasi le sui tau wā whaorioni o le awhinau mai, I lo tātou motu o Savai. O le ua whaelo I rungo o wala of sota inga te vavave le pāti whaopufai. O na sui e to ono e awhi aitama I tai e to lua, ma tamali e to wha. O le fionga I ala I whea la I titi Belford Sua, o le sui tau wātama I tai o le Samoa Labour Party, I le tuma lo whapalota o whale ali di lua. O le fionga I ato le afua lo salia sanga lala niumata, o le sui tau wātama I tai, mo le tuma lo palota o safata lua. O le fionga sua tani e lusua, o le atau wā mo le no fō le tuma lo le whanga mawhalea se la, o le fionga I atuala te lea lili, o le atau wā mo le no fō le tuma lo palota, o sanga ngatoru, o le fionga wha o le saka to pau ai nuu, o le awhinau le no fō le tuma lo palota, o vai maunga wha, ma le fionga soalo feo umi mene siosi, o le atau wā mole no fōa, o nganga I fumaunga numere lua. O le minister of sota inga ma whaamtalanga whaatekonolosi, o le malo tausi leana se ei, I le no fōa le tu malo palota o wa au fonuti, le tō wha mau ati I whale siosi pue mai. E ui sa wha iloa mua muoro na tei o wala of sota inga, a le vaenga wha upufai o le Samoa o poto e tau vai. Pe tai o lewa wha iloa e se mori mau wha tuatuaina, wa suia nei le avea masui e tau vātu to tasi, po se independent election candidate. E le manuia sa ilinga le fia mau a se finangalo le tō wha ia mau. Ai wa wha iloa ni mori mau, o le tau vai vātu to tasi o lea tamali, o le finangalo leo sui lango ilona I tūmalo. E tō wha sui wha oriori wa le stala swafa, mo le whiriwhiringa a wa a fonti, e au fiei ma se tamaitai. O lo tau vai sui o le vanga wha upufai e puipuia I ate tau o tangata, na tau vai le palo tala I titi e lea I tūmalo. I le paia inga wa wha ata ape le pale mene le tō wha le ausa takena seri. O le palo tala I titi lea peo na si le fia, na toi manu maro ai le tō wha ia mau, ma vea ai masui fai pule o le wha tua I le tua Samoa utasi, ina ua le toi a vea masui lango, o le vaenga e puipuia I ate tau o tangata na tau vama manu maro ai, I le palo te tele o le lua ono tasi. O le tau fituringa sui tau vā o le stala mo le whainga whiriwhiringa, a lea I tū malo I le masina fau. O lo I fo I le sui tau vā, o le vaenga wha upu whai o le wha tuatua I le atua Samoa utasi, le fionga fui mono tui vai tolo o foia, ma le sui tau vā tama ita I le tau vā mua, I le palo te tele o le tau sanga I lua ono tasi, mo le no fua lava o le tū malo palota, le fionga tau mai na moe au fui Brown. E se furu rua mori maua leo wa amata su e luma o whaam sinonga maua lunga le nei vā yaso.
E langolongo ai mōri anga lo tua i ai le sa avea, ma whai a onga le au le kapia le manu Samoa, le fionga i a mase mahonui, swalga. Pe tai olo i ai le tapu o le whaam sinonga maua lunga na tuina mai a perida le tausanga nei, ua wha sa ai o na wha sa lau, so sa whaam talanga mai tau urumanga o lea whaam sinonga, sa ia vanga na ua mai o na sue uma mori mau ma tau nuu le whaam sinonga, i sana whai unga. O lea tapu na whai lo ai e le fionga i le whaam sino sinia, o le whaam sinonga maua lunga, le fionga vui Clarence Nelson, o novo sa uni e tu inatu so se tasi le whale pui pui, e leu si ta ia lea whātanunga. E whaasino fo i lea whingalo o le whaam sino sinia, ia i la tau e whaasara la wina ni whaam talanga o lea whaam sinonga, i lungo au walof so ta inga televavave po le social media. O lo moria le sa ave ma whai aonga o le tātou manu Samoa, ini tua inga tau whai ainga sori tū la fono, o le tau ma whai e whaatino se so tanga tau whai ainga, o le wha o lima mātanga ma le wha o lima, i se tama i ta i lalo le sfuruono tau sanga le matua. O lo te ena uma e mase ia morianga leo leo, ia maa le vai aso a toa le nei, o lo su e ai mori maua leo leo. I le se laurua sfurfata usanga talu na whaavae, le wha lapu butonga of so te inga malo le tau bulenga, ma usuia na fono wha le tau sanga. O leo wha mauina nei o le tau sanga le nei, wa urua i tofi aire usunga fono a Samoa, e tai fono le fono wha le tau sanga na usuia, i le aiolo ne tona i Peretania, i le amatanga o le masina le nei o Iulai. O le tamai tai pule wha tonu po le regulator, o ia o le wha ururunga o le au nanga lo tātu malo, le fionga le matua ngisa tangaloa tawa fuata i Purcell, na whai masui o Samoa i lea fon tanga wha vau malo. I se pepa o wha amtalanga mai le official minister le malo tausi, mo ofeso ta inga ma wha amtalanga teknolosi o lo wha ilo ai, o le veo le se e o Samoa i le tufinga tei fono, o se hava noa ta ua i le laudi li wina o mata upu, i le wha le leo le wha laptonga, ai mai se le tei ai o ngā ruenga le komiti wha foe. Se hava noa ta ua fo i e malo si ai ma le leo Samoa, i le tonu o lea wha laptonga o so ta inga malo o le tāmpulenga. O se fua ali ali fo i lea, o le mawalunga o le sila le wha laptonga, i le talinga malo o le tātu o tunu i le fono malo o le tāmpulenga, lea na usuia ia o ke topa o le tausanga ua mawai. O tala nao le nei yaso, Soifua. Tongil vola tonu sa skala balu sabo passe to level 2 sa first 5 to level second 5 to matonia prime ni mal watelo prime ni mal watelo prime ni mal pa palatro let's go. Fa fofonga ile tautua ale Radio Samoa se fulu lima iwa tolu amo.
Whaafiloa I le whaafonga le tātua tunu le nei fuwanga le fiafi. Ia, ma le tautua whaawau pia le Radio Samoa se furulima Iwa Tolu Amo. Malana tautua wala mafo I le tautuino le tātua tunu I le nei fuwai aso a o fia ngai ei le pa ia man mamarutelo le tātua tunu. Ia, ma whiaunga luenga pei ona masani ai. O le whaafetai e au lava o le tātua whaafo I lumo le tu o le tātua whaasangi ma le tātua whaapolo. Ia, wa maumali atu le malamalama. Sa fia ngai ele tātua tinu I whiau mga luenga. Le ngata I leo le tue fo I ai o nei whanau. Ia o onga pei o na masani ai. O le tātua whaatai le whaapenao na whaafo I lumo le atua. Ua mawhai o na e au lia mai. Ua o au lia mai le nei aso. I le fia ma le manuia o siaso. E whaapopo I le ola mana soifua. Ale pa ia mana manutelo le tātua tinu si la I o le whaatai lumo le atua. Ola ese kako me fai pe fa pe ke malei fo mai fa nunga le lei kai au e fa lunga ku po loka lau mangava ole fa manu yanga na le tua ya te tatou lo wala mai le tai ona mo le manosi ngai masau lau manava o ngai ke mingoi io e kongi aku lo vai anga vale ala fo e mingoi yangi lo vai ka makau o fualana o le lofa maleanga le lei o le tua I lo soi fu manuia me se o lo neola mo le whaawawino le tātou porkalame a maise o tiu te whai o le tātou o te rua whapena o na te tofi tātou e le tua tātou te ngāruru e ai. Whapena o na iai le nganga whaamawhanawhana o le tua e nisi o tātou tau a inga o auwhitia I le au pongisa o na o le malanga le maliu maleoti. Ia o le pule whaito tasi le tua o ia nei au maia o ia foina te toe am ese a whapeo e whaafonga mai. Ia o lo whapenao na whia ngai ma whaanonuanga o na ua whai ilangi le wholaunga a wo o mātua ia o ainga o ainga e pele loto manganga o le tātou te talo le nai le atua ia ufitia o tōi ia ao mawhanawhana o le tātou tama ia mauai le loto tele ia ma ia tātou tau pele taua ia ili nei le rangi a lo whaftaina I le atua ua mapu atu I lātou mai ti ngā mawhainga tāo leo langa sāwhia ngai mai lātou a o iai mai o le tino. Wale me moni lava ia, o ai lava le tangata o mawhatia I ngase o le tino, e le mawhai o le tātou langona ina. Se I vanga nā ua e ngase o ngā e loa lea le ti ngā o le ngase po le mai o lo whapena o nā whai nei le tātou atinu. Whapena e whaafonga mai, mai se atu le ngango le atua ia te oe ma siu ainga. Le ngata I te tonu au te ronei, au se tālia, Amerika siu tātou atinu o Samoa, manisi atinu o le lalolangi, ia ua whapena o na maua mai I le tātou porklame, I le nei fuwanga le fiafi. Whaisi malulu o le tulonga le taupe o na iei tātou, ia ai mai tau watu o whaisi to a telefo o na iei tātou mātua, le ua whaamaudu e ina resi sedi mai New Zealand, ia le wato ai tau nu mai tutonu au te rone I le tau malulu. Lona winga o le whaamanatu mo o whapenao na vaia ia le tamama le tina o le ua tau lau o lo whaamoemoe. Ina ia au maina i o mātua e tau te mafuta ia o le tūlanga lai whaamanatu mo oe. Ko kingi fau, palangi keke fau, ofu mawhangawhanga fau, ko kingi lima fau, ku uro mangi la pini fo ia I laudu. Whaamawhanawhanai. Ia mawai se skafu. Nga o mea fau e awele ko inga malelo maku. Awa iau ko kingi fo ia masangi nga e iwe. Kamaranga e arusa o le la pisi wa umkuara nga whaia. Kuara nga whaia kamanga. Ia, wale kako warehouse ngai kaungo fie. $2 shop. Ia o le kei mak wewe. Ngai kamanga ngai kaungo fie. Fe tau I le lei matatou. Ia o nai. Ia mantua whaila o le to ina malalo matua. Wa le masani le tau al marulu. Ia o nai na vaenga le nai whamanatu mo oe. Ia a o e whia ngai ei ma le tau si o le tamama le tina ina ua to ai tau nuu mai I au te ronei. Whamatafi toi ma le tau tua. Ia a le whionga savea. Eo, lei a tau savea. Le uluai a li I arhenten la vea. Ma le tātou porkalame. Ia pe o nei ai ia le nei fo iaso lana wo whea kuisia uso. Eo, vai au fuala au. Eo, aroke vai au kungi. Le la waruma avilanga akwake sau sori. Wa bea uia se lantu le mele ka aki e rungon mako laura owa misor o fuala au. Wa kuia inga alwa kuia se uso e ingo o fuala au. Ia mawhai keke le maruru. Ioi. Wana kuia uso e ingo o fuala au. Ia mawhai singa mano longa. Ia wa fuole toi taliu mai tai au.
mo le whawawino lana tautua. Se whuru fitu minute wa te ala fitu ia tātou toi mafuta fo le nei aso ia wa ia le tautua whai pia Radio Samoa se whuru lima iwa tolu a mo. Manatu sa manuia ia lau whenga iei whi au ngaruenga. Ma lo le ala usu le tai au le masi pole ala vale malulu. O le kaua wa kako masangi o wa kou masangi ngi iyo. Nga kako iloa o ngusi lai malulu e lei a vea le mavaenga e ku ua ilo fia sau ia kungu malulu ia. Ioi, kako usu ala le kau malulu ma e fia moe le po malulu ia a o me sili matau o le maua lo manosi e whai ia unga ruenga whatalo whatu mo o tau le nevanga la fia filawa ma le whaadwalo. Se kako ua vai le talo le tau. Pola se kulanga o le kalo le kau mo kako le a sofiangi, a solua. So ka ikai le masangi nga sau le solua e whafkai le kua o le ua. Kako koe mafuka le ngia fia si kako wala vai le tatu talo le tau. Pola se talo le tau. Mo tatu le nia solua whanga soro tu le aso atai au. Ia aso tofi me le aso wharai. Kako musika whana ngi po reo ke vai kula pokala me manai. Ya, tatu we vai musika ia moli o lo mota mo lawa, ma moli o le falo sa inga ngala fiari. So le meri amanga va mo ia inga so ka fiola ia o kon ko vale le marulu. Talo le tamo tatu le foi vanga fiafi. Fatalo lo tala ne le tamo le so le aso atai au po au kilani nei. Wingo le tamo le so e au o le nei aso e ia nei timo to ulu mai ono mamafa mai timunga i le au uli. E angi mai savili mai matu fa solo ina angi mali mai sifo i le nei aso. Vevela fa mawina mo le so e luas fulu ti keri ma le malulu e se fulu fati keri. O le angoto i fo le lai le afia na nei i le ono minute te ai le tu lai ono. Mo le aso atai au o le ale lei mai wingo le tau se ivanga na ai na iau e ufitia le langi i le tai au. E angi mai savili mai sifo fa solo inangi mai saute. Vevela fa mawina mo le aso atai au e luas fulu ti keri ma le malu luas fulu tasi ti keri. O le au soa ele lai le toi luas fulu minute i le tu lai fitu ma o le angoto ifo i le fa minute te ai le tu lai ono i le afia tai au. Lau tala nau le tau mo le so ma le aso atai au. O le tala na o le tau mo tātou le nei foi vanga le fiafi whapena foi tai au whanga solo tui le aso tofi ma le aso freile ma le whai unga le nei foi viaso whanga solo iei au fufuanga o tātou iei le vai tau susu le nei au a New Zealand nei o le teimo le tau malulu ia siasa e va iei le matau le la ia angal whika ia o ka koma malulu ma sa vili ma le timunga ia o tulanga nai la patai e tui mo tātou le talo le tau na ia tau tona lau saunga le mu a mese le mawhana whana lau tino e wha a wawai pe au whiau maunga luenga pei ona masani ai. Hey, hey! Oh! E o whanga manu i ululu o la au, awa e whawhanga i funga o la au. A o le tangata, e whawhanga i upu matala. O le mawhileo o alanga upu mamuanga ngana Samoa maona whaapongai, e a fua ilo na sio mianga. O lona lea sao i le whaatufunganga o le iloa whaale aso, mai le tautua se ia o ina pule. O alanga upu mamuanga ngana, ua lanto mamanuina le tō whamanino a Samoa, mana tua foi, e tāo fitau muli le atunu. E le lei o na moe le toa. E whapele tala i le tele o tausanga o nofo polonga Samoa i tangata tonga. Nā e ai se manatu i le au uso o tuna mawhata ma le tamalo lanto o fine le li i o uru masui. O le ao so wha ia tonga e whasiotia, ia pe tuli ese ma Samoa. Wa le lava vapolonga. O le tapenanga o la au e tau aile taua na lantou whawhai ese mai aile la au o le toa sa whai mataula po se isi foi mau o le tila o le vaa o talaifei. E umi se taimi o whela folafoa i tama pe tofi whau umi pe tofi whaala lava la au. O nei u lea o le nā aso e le i maua se tonu, o na manatua i lea e sili o na toe wha moe pēr le toa i le sami. Se ia toe o i le isi aso, na soso ai. O i tonu na mafua i le upule nei, ina ua wha pēr tuna i o na uso, mai na poto i ai. E le lei o na moe le toa, o lona winga toe tolo pō le tonu, se ia au lia tai au. Ona toi tala noa fo ilea. Fai maile tala
e malama ane le isi aso e langa ane le la au, ua tumu i pule o le sami, na pipi ai le po. E maasani o na whaonga i ni whonotanga e kalesia, ia po nuu, ia po so se maftanga lava. A tolo po loa o na whapele au tai po matai. E sili o na moe le toa se i aulia tai ao, e mau ai nisi mana tufou. E le lei o na moe le toa, ia manuia lau whasonga sa moe le ne yasu. O se tala fia nei Samoa, wei nei se tautua ma se unanga family noto mai le company o le City Car wa tu si tasi dua lua Lincoln Road Henderson te maua iai le tele o tawa la poa band e ho foi tatu tawa le laiti tania foi la to fa le tonu tongi e talafo mol tatu cashback a tatu lima se lausi aga ia tu le lima fe tala fe so te mai ulungia Peter Prenanto le numera all wa tasi o walu fitu lua pe amana mia se tawa le fo molo ainga i le tau malulu citycar.nz. Faasilsilanga i lupe faalele ma tama whanau a fastauta. E whaantulo atu i pa ia ma mamanu o le ainga santuala o le ainga whaalangilangi. Ai ua mantou valulusia ia o le la au. Ona o le ngā ruenga o le manualu tāpua ia le whakasa o loo fausia i te tonu siu tātou nu. E tālo sanga atu ai malanganga o le whaaloalo ina ia tātou awai uma i le tātou tausala a wasef sosoani mo le ngā ruenga. O le rifa moe moe o le awhaia i lesto na ia so lus fuluono i ulai i le mauto Samoa i mangele. O le a amanta i le sefulu le taia o mai mawhai o le whaapso ta i le komiti mo le whaamawina o la au tautau sala. Whaaptai o lo sainia ai ono pulu whaaea whale upolu i le olu a tasi whalua fitu valu tolu o. Le au pepetele tala i lene i le olu a tasi lima ono tolu whawha ma ape po moe mausu so fara i le o iwa lua ono lua tolu lima tasi. Malo soy fua, o se fufonga Samoa, Radio Samoa, tasilima i vatolu amo, se kia Radio Samoa. O le tautua na se uso ia Asiava, Antonia Tuipea ma le tātou Porkalame, ia o le vau filifili, ia le ngata fo i leo le maufa Samoa moni i le neivanga na fia. Whelutalo valu e whatasi mele sunga ia Asiava ia ma le tātou Porkalame, ia o le vau filifili. Pe ona ye le tau le vali ia fia so lua titansi ma le fa nga soloino le tanto por klame fa te tu fo i se usu ia Asiava mo tu fatasi o le tanto por klame le o le mau fa Samoa mo ni fa na fa fonga i le aso nga fu se e pa ia ona aso farile over ia so te tansi ya fa te ia Asiava ile tautua fa fa pe ia ma le tanto por klame pe ona ia i lau tautua ile nei fu vanga le fiafi al Radio Samoa se fulima i vatolu amo. Fatalo fati ya papali i sina lim sa leo papali i lunga le tātou YouTube channel whaftai tele papali i alo fatu mo oe wha mo sa manuia ya wha au mga ruenga le nei a aso lua la tau ya le ngata whodonga ruenga na whianga iai Amelia Mikaele so i fu manuia Amelia se uso ya weta siusta Selena Sionsi whaftai le fata semai le nei a fiafi.
Nai whaafianga mo oele nei fwy wanga na fianfi male tautua na Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo. Whaatalo whantu seu se ia weta siustei lungo le tanto YouTube channel. Le ngata fo lea Selina Sionsi lungo le tanto YouTube channel. Whaatel whata si mai. Amelia Mikaele le leile o tanu malita whamurianga Amelia. Ia afa le fitu i ona se atu fo le mo le tanto whamurianga le aso whanau mlaso soifua. Ile nei fo vanga le fianfi. Whaatalo whatu ma whaawhiloa i se uso au le leito e la le lei. Ia na nai lave na nai sei fo manuia lave mama sa manuia lo waso ia i fe amanga wenga ia pe ona yai le neva yaso i le lofa mranga le leo le tua fa titele le fata si mai le tanto por clame mesi le tanto tua i le nei fo vanga ole a fiafi mai ala pesele ia ona se elo le tanto por clame mo le famrianga ole aso fa nau mlaso so i fu pe fa pe ole solo waso fa nau ne vala mali e te ule afa todo le tula fitu le tolu fitu taslima even todo. Lewa tala titila folfitu mo le tautua le Radio Samoa se fulu lima iwa tolu a mo wa tatala laina mo le whamarianga le aso whanau mo le aso soifua mo oe tolu fitu. Tasi lima iwa tolu pefa peo le solo wa aso whanau na walau mele le tanto laina ua matala ile nei fuvanga le fianfi talofa. Kalofa lau sunga sau. Soifua maruia. Ia. Kolofa anga ma whamangianga e muria te kasi whangau. Le lile o savea whamumu mai nga. O le sore wa ko yeilong coach fukausanga.
ia o kakalo a makua ia lo fangia lo ngawhianga i mga atuan. Ko whinga fo ia le kāresia o lo iai anga leile a kua mongi mga. Ai anga leile ri whafolo pēr le ola. A wāre whianga i mawhia au mga atuanga kau kuai le ngu uma le kāresia. Ma le ainga. I o lo whanga ngai muri aku ia le aula wā mai nga. Ia malmako ainga i o ko fa finge long ko finge a fai unga mo ngauto ya kamale pawa finge makau eu e fa perkinga le ainga ya moirang mal fa lo mangia ngia fia fa ala fatu manuia ni afia fi manuia foi la so soi force walo famanianga mai Amelia Mikaele ngo le tanto Facebook page famanianga le so fa na o sionatina o nei ato i ailo na vanus fulu maritolu te sanga ma tau te fa fo ile vi inga mal fa fetai le tua ona olona lofa silsili ese lunga ision tina ua mawhaio na ulia mai ai male manuia lona valus fulu tolu fa fetai le tua ona olana fa malolonga lunga ya te o tina pele ina ua mawhai ai ona e mawai le tino maloloina le tino a silsili le nganga mam fa mangalo mai matou o lau whanau ini o matou se mani matou leanga i le tatou va fa fetai i laulo salio yaso umalava e talo si ai mato uma o lau whanau o lo whianga iai ma ngā luenga nisi foi o lo whianga iai ma le vainga o oele tina matua o lo momoli mai foi a lo whaanga ma whamnianga mai lo ainga o mai Samoa au se talia mo oele tina pelina via le tue te usanga e tele ua ia whai mea lofa mai ai mo oesio matu tina pelina ia o lo whaanga na ma whamnianga e matu i se uso o lo tatou mafuta ya o lo faanga na mafamilianga ya matu i sio uso lo mato mafuta fuatino Mikaele ya fapea mato umalava o lau whanau ya mata itolua ma whanau a whanau ala whanau mata itolua ya ma whanau le mawhai o na lalo umatu langa e whaisi to tele ya ai fa silsile yo lo faanga nei Amelia ma le whanau mo o le tinapele God bless you mom, I love you ya manuia lava le aso whanau mam ne yaso whaptai lava ya lo fatele mo oio whamarianga na ya maya Amelia Mikaele ile atoanga lo valus fulu maritolu teu sanga so na ya fateile li teu sanga tele o mawe ultina ya famanuia te fo ile tanto proclame ya te ultina ile atoanga lo valus fulu tolu teu sanga laisa tanto famarianga lo saulunga le tanto emaili mai tau aina leala famanu yatu le aso fa na wo se o anti ya mai tau aina leala o ne yafu vai vasitai ya Elema Outara via le tua o na e aulia mai le fitus fulumale lima o te sanga i le so whaftai tele anti lo walofa ia mo maua malau whanau whawhetai au whautuanga o alo ma ainga i le lumanai whawhetai lau whanau lei ia mole nau ia manuia o mātou whanau alo whangia le tua ia maua pea nisi te usanga se tele whapopo i lo soifua tātou te mafuta i pea ile nei o langa mātou te alo lofa tele mo oi anti alo whaanga mai a whaolatane matila tavita ia masafiu whaanu alii male whanau manuia tele lo waso soifua tina ile nei fuwanga ole afiafi. Laise tātou waso whanau, ia, mole atu ia, whamlianga ma ro whaanga o le aso whanau o sio nephew le ia Sam atu ia. Via le lofa maranga le lei o le atua Sam wa aulia mai ai, ia, male manuia lo waso soifua po lo waso whanau le so. Talo i le atua ia te whawai ma whaapopo nisi aso se tele mo oe, ia, wa lo whaanga ma whamlianga, ia, ma ngaluenga peo na efeanga iai, ia, i tutonu o silua ainga male to lua man whanau. O lo whaanga nam whamanianga i vati te au nei, ia le ngata fōlea, ia o aunties, o uncles, ia maritato ainga atoa umalava, ai wha sili ai, ia o siuto lua ia Victoria, ma siau whanau ia Sunny, ia le ngata fōlea Sherman, ia ma i lato uma, pei o na maua maritato marianga, papena fōlea tali ia ST. Manuia tele, ia le atoanga lo waso soifua, ile nei fōvanga ole a fiafi,
Ia mana so whanau o le tali ia enoka au lia mai le sona naso soifu enoka. Ia whaftai le tua ia au lia mai o le tali le atuanga lo waso soifua. Ia po lo waso whanau le so o le te talo ia whapopo nisia se tele mo oe. Ia wana mafo ile maftanga manai o matua le ngata fo leo shonana ia ma na yo uso pe o to mafuta. Ia le tua manuia tele lo waso whanau mo lo waso soifua ile nei fo ia fiafi. Paulanga e kako aso whanga ule wa tanu mai e tau le nia fiafi le lofa ia mareanga le leio le tua whaftai le lofa mareanga le leio le tua ia mo o to umalava ua whapena ona ulia mai ai male manuia o to aso whanau ile nei fuwanga ole a fiafi ia ole te talo ia wha popo ma fawai ni sia se tele mo o to umalava ia ua ulia mai male manuia o to aso whanau maso soifua ile so mai le pulenga mana au whenguenga ale Radio Samoa se furulima iwa tolu amo manuia tele o tunga so whanau maso soifua ile nei fuwanga ole afi afi.
e mo o mia oe pe a vai vai lo utino o oe o lo umano si anga a o mai o asoleanga paula valo va e ale na le sali o tuanai ke re ia se si fa mo wanga o la ya fa pela nga ke kau ma fa fa e ke savali ese marka ko ai e o ye makau sui ai o manatu mo ma fa fa ngai se si fa mo mo ye pa wa marka e re ia se si fa mo mo e ko ka ko ai wanga o la le leila kuka e o le leila fa ka nga me e le leila fruip e le leila au i o mea umanga ke lelei lelei va ingo kamaki io awala ngi so ma fo ke ru ese ku marka ko anga lang fa mo mo ya oi va be wa ele la va un sai ka penga ngula ako la alo ile motorway se for fa me duta na talo le tu la valu le tanto por clamio le va filfili ia pe on ele tu radio Samoa se for lima iva talo amol ne ia fifesi yo kilo kulisi kule pe se ka ko fa silsilanga ia pe ona masani te mi fa pe nei mal le tu radio Samoa se for lima iva talo amo mai atatu fa silsilanga talia fo le tanto ta por clamio le va filfili ia pe ona masani ele town valu ia o fiafio solua o vaiaso titasi Tato fácil silanga leo tadu mai tau le nia fiafio le va filifili male tusio le songa. Awane ngalo saulo minga o le tusio le songa fa tasi ai male lolo minga o le va filifili. E mawai fa lupenga o Samoa isi sifon tutuila mamanua o nisio tala tu o Samoa wala nga upu o le matafa yoi le matai le fainga o le fa le velave e peyo le fa poiponga maliu o le susingo a inga fesilo fa inga o Paolo si i fa aloalo fa langingo e kalesia ma le tele o le ngangana whaalalo e fitu se fulu tā lano na tau na ofisa lava o le Radio Samoa le tolu pātolu on Hopewell Avenue Manukau e mawai mo nisi whamatalanga wala au le lua no lua tansilima i tolu lua no lua tansilima i tolu pe tanga iane ile shop Radio Samoa .co.nz whai mai ai sau oka Fono nuu ngangai foi le vao i le whanga i au kilani. O le ata oto mamalu o Samoa. Si koe sauar kako whaasilsilanga le wha mole mole. O le ata oto mamalu o Samoa ma le tana le lei. O le a ifo tonu ia le fui niu i le lapalapa. E ala i sio mato nuu pele o ngangai foi le vao i le whanga. O lo no pia i so sei tuo au kilani nei. E wha sili silatu le awa tele e tatawai, o le ua tasi le tō whai le pa ia o tāpa au mainga, su a ti a mawhamuina, ma le whautautanga i angangai foi le vau, ilo tātou nui au kilani nei. E whai longa tuai, i alo mataba whanau o le tātou nuu, o le atu e whai le tātou whiro inga, i le aso tōna i se furumaliva iulai, lua o lua lima litu las furumalilua i le a wauli, whai le i le mota le fionga i atu au pepe moana, lua se fulma leono Taranta Crescent i Mangel Bridge se fili ai se tō whama le whautanga e ala i le whamoe mao le tātou nui Samoa e leo toi pō malai mo le umu saino le tātou whalea onga fau sa o tātou lima i ai e mana o mi aiso o tau whiringalo malamlama mo le tāpenanga o le whainga malangatu ai o siu tātou nuu mo Samoa o le ala ua mana o mi ai se tātou whiloa inga Whamoe mo la tātou whilo i aile nāso i le pule whaaso le tapa au sili le langi. Sa inien nei whamoe mo le tata i whono a fionga tu au pepe moana misa ma le pa io le tātou nuu nganga i fo i le vau i au kilani i le nei fo i vanga ole afiafi. Lotu whamanatu a inga sa tu sani le whaia ao sa vai i le whanga i Aotearoa. O le ata oto ia whamaene o Tailo Lonto pa ia mamamalu o Samoa o le atu nuu wa umo na tofi.
Ai whaasino tonu le nei whaasilisilanga i suri mawheoi, o Paolo Mangafa e malu ai le nei ainga, o tusani le whai a ao i sa vai i le whanga, i Aotearoa nei e whapea. O le awhatanu ina lava le tātou lotu whamanatu e pei ona masani e tausanga taitasi, i le aso se formaleiva i ulai lua o lima, i le afoleiva i le tai ao se ia pa ia le tula e whai la fiafi. Wha moimoa la tātou whiro i ai le naso i le alofa malanga le lei o le tua, no whanga e whai ai 5 o le roi o nehanga. Mo nisi whamtalanga whamolmole whamsotai le tātou telefoni o le orua tasi, o lua ono, fitu tasi 5 tolu tasi, o lua tasi, o lua ono, fitu tasi 5 tolu tasi, mana tua mai le taulanga le ainga, o le aitema whapea ia la o tau teitai, mo le talinga sua whaftai, tu sani le whai au, e lia susta, sa o le ainga lo sai nia le tātou whaasile silanga lena. Sui lango lango vaenga wha upu whai le fast mo le tūmalo wha palota o sa whatatasi, e ao fio ai a fio angani o salamumu sa napu sa taua maloto whanga. I le whanalo lava wha silisila tua i whapea. Le atu e whaia le tātou whelo inga sui lango lango uma, a le tātou i tūmalo mo le wha mautuina o le sa ilinga seleni, e tauala i le tausala e tusai ma le auta singa le fono ua maia. Mo se fisosoani mo le tātou suitawa o anapu seve te i fui mahono. O le awhatinu ina lea whero inga i le aso sa luas furu yulailu o lua 5, le itu lai wha i le maoto Samoa. Mangele opposite ma le Mangele Town Center e te talo atuai i le amatele i tupu mai e whale upolu o polo fo i mangafa ma tama whanau si o tātou i tūmalo wha panota sa whatatasi. Tātou whaatasi ei mo le nei fōnitanga. E ta pena ilo tātou wha moe moe, whaia ma le wha anualo tale, komiti mō sa whatatasi, seve ai 5 le te fono, ma lau le telefoni o le olua lua, whaiva lua, tasi o limaiva, lau vi a Sarah, i le olua lua, tolu o ono, lua tasi fitu, a whawhetai. A inga whale toi i sa tupaitea, tu lau sa moe lau whaafafonga anga, ai ile ama tele ma le whaanualu tele e whaasilisila tuai, i le mafutanga alo ma whanau le tātou ainga i whale toi sa tupaitea, o lo alala ma papa a au i so se tua au kilani nei e whapea. Whaamole mole e tue fia maua se tātou whiro inga, aso tona i nei i le afore tasi le wauli, a wani si vaenga o fia whaamautuina, a wale tātou malanga i Samoa, a wale tātou whaamoemoe. Tatano atu, tatalo atua i au tangia mai le nei whaasilisila taua ma ia manatua mai lau la fonga o le tuatusi masani o le numela valu Lane Rowe wei meafu i Manroa e whaatanu ina i le tātou maftanga. Mo nisi whaamtalanga whaapsotaiane le orua tasi o varu wha o iwa fitu valu po le orua tasi lua no lua iwa fitu o tolu. Sainia e asiata nu au sala malau tafi sina pati le tai fono le tātou whaasilisilanga le na whaafetai. Ya, na paula nane tātou whasilsilanga lewa, tanu mai e tau le nei whaiwanga la fiafi i le tautua le Radio Samoa se furulima iwa tolu amo ma le tātou tautua whaatalo whatu nei whenelevi le ngata fo le Cecilia Tungamala mo le tātou Port Kalamea meisi le tātou maftanga i le nei whaiwanga ole a fiafi tale valu o le tātou Port Kalamea o le wawhilfili ia pei ona masani e le tautua le Radio Samoa whaatase ia manai a tamali o le tātou tenu o lo whaafoina le tātou Port Kalamea le na pei ona masani ai.
watafia mai, watafia mai, ile po imai, wanaoe, loma nao wangatai. Le wata 2 minuto na tale o le itu la valu ia o le tanto por club e pe o na masani ai le mau filifili ia pe o na masani I asolua vai aso te tasi ma le tautua le radio Samoa se fulurima I batolu amo.
sao oil melna. Ya, lewa tulai maile tātou teimi le wati ile nei fuwanga le fiafi ua 2 minute ua te ale tu le valu. Ya, manatu pe ia lewa fatasi mai ia le tātou porkalame ma le tautua ale nei tamali o le tātou Mawhilfili, ia pe ona masani le tātou tautua ile nei fuwanga le fiafi, ia pe ona masani ai le mawhilfili tautua mai nei tamali o le tātou tenu, ia pe ona masani ai. Lela ua ai atu ili tula ia lewa mata ona fatasi mai nei tamali le tātou porklame. Ia o le mawhilfili o Samoa pe ona masani ai ia le la tautua lo fipo simoa nua folau, ia le ngata fo leo se usungia sao malo. Ia pe ona masani le latu tua ile nei fuwanga ole a fiafi. Ia o le porkalame fo i tele ina masani ona fatasi male tatu tenu eta pena mai so finangalo la la fo i se tatu mata upu ma se mai ngole anga ile tatu fa so ile nei a fiafi. Ia ole a fai fo i ona tatalatu le tatu laina ia pe fatasi mai ia nei tamali ole tatu tenu e mai sei ia oniso tatu porkalame fa nga solo pe ona masani ai. Se fai lo taua pa una mane tua au wa mano le moa fanua solo la itai le moa fola lo uba asa tu tala no asa fa amore moe atu mi fonga moa ole ei ua lea usu e wo foa me moli nai a poli mala ua emo mai fa anoa ola uma atai mane ua avea fo i se fai koloa Matani e uangi ua lola ua pea ua le sami ua pa ule fetu le la satu i le mai lua mai o matani ako ai fo i le la ua tu i le au le sami ma e lani o la upele la uma amora fo la ua tu i le Ya, lewa mai tawatu fatasi mai nei tamali I mole tanto porklame. Ya, pe ona yele la tautua. Ya, ile afiafio solua te tasi. Ya, le sunga ya lo fipo, le ngata foilea. O le sunga ya asiava ato ni tuipea. Pe ona masani le tanto tautua. Mai se fo le la tautua. Ya, male tanto porklame. O le vau filfilio Samoa. Pe ona masani ya fiafi o aso lua vai aso te tasi. Ya, whawhelo ia tu lava ma le whaloalo lo fipo le ngata fo ilea a siava ma lo le soi fomanuia ma lo fo ile ngā lulua I whia mngaruenga pe ona yele ni vai aso ia mai seai ia o le taliu mai o lua fionga wala wa fo il whatau tai o le tanto porkalame ia ile nei fo ia so lua wa iaku pe ia o luangi pala langi le mele wo iai ia ai ono le malolosi o le malulu pe ona iai melipone I au se talia ia o matu nei o le tulanga fo ina o le tau pe ono lua anga ia tu le nā tunu ia o lo o whapena lava o na malulu manole soi fomanuia le nei vanga le fiafi ia tau foi fa malo kalo folo po malo le soi fua sau Molo si fia sau. O kui pe awale o koi New Zealand po koi me pongi. O koi ingala wa mausamo. Sole. Aya. Ya, malo fatalo fatu tupea. Ne. Ada wa molo si fia sau. Usala o kui pe ale la Fafoe ka ko pokalame mai a taimia makai se umare e uramare oi maro ka kaisa maro so fomo malangi ma patalo fatu fionga malo se fumria vai se umare ko fejoa ia kuipea o e ale o la mai a sia oi ya la fo ko fan ko ai a fero ai ma ka po kalame o ka fia o ko e vai suru kingo e la ko fa ia
Aftai lava. O vai fo I se sa kaulo wa mafai lo fakfaka la ngasa kaulo wa. Ia. Nanga ia o kanga kapa ia e whio I mga mea. Ai whaftai. Kalo fasau. Soifua manuia a siava. Ia. Ioi. Wai lo fo ia tui pea. Ia o le tua ia fa kirusiano ia o le amor sa kaulo. Ia tatou wo fo ilai ile lo loto le tulanga o le fa leanganga. Ia tatou langona lo fo isina mea fo ile ia wa kaunga ko wo ma amor sa tau lo kirisi so swani ia tatou. Manaia. Manaia keli. So winga lo sa wanga. E ile mere o ke ferwa I ma wa. Io. Ia malo va kai. Esa ole le sau. Ia. Tai sau malo. Mangai o ko kilo ku I lo sunga. Aya. Kalo falo fo, malo so fo. Ia. Kalo va kore. E pule ka ko TV sa mo. Malo. Ia. Ite lau fafelo ia kuama. Ia ka po kala me la vai se unga kule ko te. Ia. Malo va stai. Na tuole ne fi Samoa o te mo sele le la ina nei o le tepa I le pa mate mate ngā manu e pei o le tangi whano o le tamo alo le la. O te li a fo I vanu e pei o le whale no to ese o santuala. O le fesili ai sea e whaingata ia Samoa. O pa ia mau mamanu. Ia, awale, whasausonga I le nei po. E pa ia I le whasonga o ao, ma le atu folasa e pe o ia upu o le atu nu. E pa ia I ainga o ainga o papa, ainga te whaiwha. Teinane le malu ia pule matu mua I tu au malantau ainga I le taima le vaa o funuti. Le pa ia fo ia sua ma le vai whanua o fo mai tūlangi o sa ole masale au mua ma le launi sa lua. Fio le lau ngā mokasi ma. Tama whatui ma le au vau tu to upu le maua kele o pa ia nā. E lai ona au whai atu o te tūlilia I vanu e pei o le whale na to ese o sa tuala. Ia. Whaingatau sa mau whainga. A tātou whasau foi. Tātou te leso o na whasau. Tātou te whasau le whasau ngā tupu. Whasau sau ngā tupu ma tamali. Tātou te whasau sau le whasau ngā pona o le atunu. Ia. O le tātou polkalame pe o na tofaina e le tātou Radio Samoa I Aukilani. O le whamoe moe lava. Ia. Tātou tala noa ma whaasoa e whaamanatu. Ia tātou tū mahanga nuu mamalu o Samoa. Tasi pe lua se finangalo e maua. Whaasoa fo I le atunu. Ia, whai le mō tātou. Ia, o le mātou. Whātu lima lea I le pa ia ma le mamalu o le whaasausaunga. A Samoa o lo o whita whaafongafonga ma sila mai mo mai. Ile nei fo I vaenga o le tae au na liunga lua. Kalo whalafpo. Pe fo muia. Nesia fo muia. O pero mano si e waia. Ngā ruenga whenga ia me kala. Ea, o ke kilo e whaia mo whaasi usi makaku le sunga ia sau o lo tu I le foi o le tae por kalame le nei po. O kangaka pe e la iki o New Zealand pe e se le auri fōlinga o New Zealand e mana I e whaau lei tangata. E o le ala leo la whai pe mo kilo whapea e leo le sau leo ngō wa ai aso le whapea au saua. Ai lei la o lea kasi lea tangata o lo au ngā I ai le upu o le salamo. Whaafowina le malosi e pei o le aeto.
Whaftai sau tupea. lo tau le o le ngangata o lo si ai ia le winga o tangata manuia le soifua. O le whaamaoni ai le li ma le whaamaoni i tamao i tinao tamaiti. Pera ia se me sili no lisi vaenga le nai. Whaafowina i ola. Ia, mai lo le. Se me sili mai lo le ola whaapa iaina. Iyo, o mele na o whautua ina i se au. Ina ia lofa le le tinao tamaiti. Ina ia whaapenao na tō maulo na tala vau e pei o tātou. Iyo. O ke krikongo fo e whapena fo i se au. Mai le o stangata ua telen tau sanga le soifua. O le tau ngā soso fo i nei lo na malosi, vai fo e le malosi marikia i o le porkalame ai alue. La e malosi e whainga luenga e le i o kai me kaunga malolo ai e le siri ai fo i le porkalame le tau singa o le ainga, whaamo ainga o me taua lea. Ia, malo whaftai sau. Ia, o vai aku o le alo kofi nga o fa yela o koluse la ngali I lo po antule. Kia como fario? Oi. Foi ni fario lino ngai. La penga ma ko o le tela no I me o le fario ia nga o fario li mai to lo to. Ya maria. Ya o mai sa mo. Ya mai le kau. Malulu kele. Malulu kele kau, fa ya fu makimu mo. O le manuia I o le tau I nei Samoa. Le ai se vevela fo I lea e pei o whawhewhe ai kako. Le o mau le mele na atonu ai o le paua fo I o le manuia le nei vaenga le tausanga. E kele a ina puaoa fo I lea e aina I ma ulu isi teimi. To ulu nai timu. Ai malua yala le e fo le pei e umia o paolo. Ya mo fo sila le aso mo singala a le telenga le pi Paulo ale ya ai ona o le sitai e ka kele alu so o fa fo male me fainga venga ai ka kele o loa pula vale be velo le lai le sitai ya o ka mia ka ke alu ila ka ke vai al manga ia le tau nei Samoa ya wa la fo ku mai nga ya o ko le malu fa le ko ngai ya ol me va vai que o con ngase a Samoa mana ia yo le tau pule lo fo I tu malo kai o lewa mo mai le lo wa menor tanto por kalame le maua se ya sao ya ai hoa pais tuain mana va ya mai ngal we ngasao ya va tai o lewa mo mai lo wa no tuipe ya la fokuir ngai ko vai ya ska por kalame se fa fo mai fo le tunu por eso so mai Samoa ia ele aini o Samoa le ai uma le tele o mea ai pe o yaini mea o fia malama ai o tou o lo no fo ia tunu mamao langa o tele ina o tou tala noa le ngana fa peritania ia wa ka wa fo isi ya tatou tu manga fa Samoa wa ka fa nganga fai ia pi ole a ma ko ia ngi Samoa ele ole la vai e a fo e manuia lama ia a ka ngofo fo ngi ia ka kele kala ngo so ia mea walanga ole ama ko ke ola I so uma o tu manga nu mamalu Samoa ia o mea o lo matou ia so fuai lava le tunu ia o a fo ia nai fesuia ingole o tanga ole o so fuanga o ia pe o fia palangi fo nisi kai ele ia le o fia palangi ole o sa ilia e va penale winga ole o sa ili e ia nai va enga o te tilo fo le ile fesilingia o tu manga nu o Samoa o le anga nu ka uia le upu e masani ona langa pei a tau au mai I luma pei foi le a tau tala le va o le anga nu ma le whaafoenga o le soifuanga masani ma fesilingia ai ma pei a tua inga ai le anga nu
o se mea e le. Ia, wa tatu tala no so fo na mea la tau ia. A e le pea. Ilo uiloa. Pe yeini nai vaenga o tu manga fa Samoa o fatino ina. E o fisilingi ai po wa tautua ingai ia le tūlanga I leanga nu. A walanga e ala wabatua sina whataita inga. E ai se no whaalongo I leisi taimi le whaasoa se isi tangata whapea. Na whaasoa I le ilona le fia I tū maanga nupe o se mea e wa whaama ma whaabenga ma e whaalavelame I le solonga o whaafiafianga po le ale mea na tupe I e taiforinga la o se whaipoiponga. Whapea se whaasoa se isi. Ia o mea ngā a whaia e whaisa u whaipoiponga. E kau maunga nge loa mea ngā whakau ma mea ngā kuria lo whawhaiela ko mea ngā. O lea mai e tonu I le mele. Awale mea ia leo aku whaile aso fia lo wa finge paunga. E e wa saila I le nganu. Ia. O le tūla le lea lai o no whaiatu. O loa ina alu le aso. O le ngata ina whaise tala whawhitaia. Ai whaifo se upu e whawheloa. Whaifo se upu e whawhitai. Ia na whapelo lea, o le a whaile siva Samoa le nei. Ali tenge, whaile siva Samoa le tam. O ai ngō mea nā lofi po e tusa malo siri fia. O mea nā e ta ua o le anganu. O le anganu ua Samoa. E iei le mea ta ua o le taualunga. O le anganu ua Samoa. E whaile siva Samoa. Pa I o se mea fo lele e au iei le fia male wha moe o le aso. E wha e vai I nā le la wao a whai o se ainga o se tamaitai. O se tamaitai e whai se la wao o lona ainga. Ia o le taimi nā e wha e vai le la wao o le tamaitai. Pele whaia se la wao I le taualunga pe whai. Ai a wha pela mai wala au o le siva Samoa le ngei ai. Nā le winga le mena ta o le anga. Ai wha meile kala le kankane. A ua ailo I mei o whakamu o ke kuri ai wha. Ai me whawhola kua ngu mai whai o le whai mai. Ia. O te le o lona ia le nasa o le tonga. A o le winga o le tala. O le fesili. O mala malama tangata. Toi titi aso o se mea e ke ngā yo ia I whai. Pea e tau tala fo I le ngangana. O le anga nuu le nā. Langa nai umale le asonga whai I le ngangana wha peritani. Ia lau wha poiponga po lau wha moe moe. Ia o le mea nai pule oi. Pea whai e mala malama. E nisi mai pea te lele iai. A o ia tuli mata I le lei. Langa o le tele o mea wha pelta tau e le o ni anganu. O vaenga o tō tonga uma ia o le anganu. E te tau ona wha aloaloina. E te tau ona mala malama le lei iai. O le winga e alai ona pa I e sa ewu tangata wale siri. La le mea alai nga le fia kanka le pea whai se whaka. Langa fo I e mafua. O e mafua mai whatau e le na whai. E le o whaia le lei I le tū ma le anga Samoa. A ua whai fo le lupa fia o ki nganga whaia kua ua vevesi. Ala e whaia. I le whapenga. E iei le whatau e whelafua I lunga o upu mamaluma. Mai malama lama uma tuatangata I le mafua e lai o na whela. A o le mele o le whinga uwale. E ke alua koe le eiso pi kanga I le wha moe a e la koe whinga woki le lau. Iai. E iai le mea ta ua o le wha mamalu awa o le tāua lea. O le tāua lea o le whaiva o tū mua mapule ma whalupolu tofia. O le lātou lava whatu ainga tausi o le o e wha mamalu mea. Wha mamalu e ala I le wha tau e wha manuia ma mea wha pena.
ai le o le alua kua e whapea onga oe wā, onga e whinga maua ia lea alai te iloa e le te tau, o le tō maleanga nu o whawhaia, o whainga nu, o e kalesia. Ia e iai fōi ia mea tūla i mai, e iai nu o e mamaluala tō whaika. Ia e iai ale lau e whaiena mea, ai le teimi la mai ia lea lai ngeinga e unga i tangata ma sa i tangata i leanga nu. Ona o le malama lama i tū manga nuua, la walu ai fafo, o fafo aia, o e kalesia, o le sa whainga ngā nuu, o whainga nuu, whainga mawhitanga nā, o la tōfo ina e whaia upu le asu, e whaftai mō le awala udia ma mea Mana ia la le watu, le mele lei o ngā pei ua whaasingo mia ma sai tangatai, i le vaenga lea o le anga nuu o le whatau. Ona o le whaiwhai a fu le kei lo le ia le teimi e te talo ai le lau. Pea o le mea masangi, kua kupea, nga unga wha ilo o kulava, tatia atu i o te whitafa ai le whina ngaloi, ia le whai. Ia le mele o le whinga umawa, ia whinga umawa, ngai ulo leo, ua whai upuka isi mea. Walu wa le ua isi mea ua matanga. O lanto umalanga whinga vale ai whaasele muku o sesi ia mea ia. Taluai ona ua so le whai. Me la ngā le tupu ai le vesi, le mea ia. O le whaatau o le vaenga o le anganu. O le sese o na whai ma le so o ngā whai whingau. I le winga fo i le whangota lo i le manawa le whinau. Ngai longa o fia songi kia ngō fia ia. Ia malango ia il tātou wanga nuu sei tulo. Ia me whai. Pei o le ala leo la o whai atu. E le leile tilo. O a umato tonga o le anga nuu nai te tonu nei te ua e whapea. Whapea mai. Le ave i whafo mea ngā ole whai a mai ngai kongi. E le whai ngianga ngu kongi. E konga e whai mai isi vai anga o le anga nuu. Ia mea ngai tilo e manei a fōi tonu whasoa mai e le tonu. Ia o na pauna o nai vaenga lofi poe o te tilo a uia iai. Ina ia awa ni whaititia le sai i le anga nuu langa e le o mea uma o le anga nuu. E ala na mafua isi mea o le na sai i le anga nuu. Ia ona o le e iai le vai nga fo le fia mata mua ma le fia i loa ma so nga whai e fua mea. Nga umalo lea koe mu. Sorry. Se le ngai makau kia le aso. Le popo mainga o makau kia ua tepa i ula ua. Lau i ula le aso o le whamoe ua whakalunga whakalara. Ai uma e koe sorry. O makua ngau fu e rika kai ngai mea kalua i. Ia ele seanga nuu mena. O mena ia ole vai ngā tātou ia. E iai le mea ta ua o le whai mea fia. O mea nai tauna tilo le iai. Wala ngai le whai mea le ma le whai mea fia o isi tangata. O na whai le whaatino lo lato fia. Ai whai tau isi tangata o so ngā whai. Ua fia kele ma fia. Ele ai. O leo langa ne whaamalia ngata lofi po. Ele o mea uma fo e tūla i mai e le mwhainga kua ku vali ma mea uma i le langwa kasi. Le ai e. Ale fe lang wa i le mwhainga ko longo fie po le ale manga i o le langu. O le ale manga i o le langu. O le ale manga i o le langu. Iwa penale winga le so fo. Ia o la tala no atu lea lofi po. O ngai mute mai lau. Ia. Nā lo whaftai. Nā nei o leo kumo mo leo ke whia pai o kiei tui pēr. Le upu leo le. O le se upu e sui le upu leo le siva Samoa. E pei
ma ele ona e man ko fo ele fa pe o al mele le nge si pasamo ala si para la fa ele si pasamo Yeah. o le pe fo le e caído paka kia se la ba nga le la pa ya ku mele el fata Yeah. ele kem salo por ko e pe fa eso ka goisa pero pe sa ka ngoi fo pe pe ma museo e a kia o ai ngai me o lungo le malama e a o fa ka inga ala ka o le avo ile sui el fongor ka ko ka mamu ko ya mai pua Yeah. e manga ko or ko inga ole a so swang ia pole or ko finga ia le fa casa usa o me uma le sa fai fa lo longa stoin e ia sa arba i lungo ka nga wen ia pol pulenga mari kule ia ko inga al menos se wale ngo kilo ko fa ngo foi la ko o ia lo me mai fangalo o ngo mo kula ala ngo fol pulenga e pe o va ngo ngi Okay. pe o va ngo ngi esa o ia lo fkalenga o ngo lunga o le mana malama ia man ko foi pe ia nga fkalai o se wa ngo o le ke ka ku ia ngo fa o la e kalesia se va nga o ka ko le ka ku nge kalesia Yeah. o la e ka ke o ai lunga so ai lunga o le ka ke mai e ka ke le ka ku e kalesia o inge a ka ku no e kalesia o no wa nga ke nga lue Yeah. Salo. e pule nga o le fa casa e pule simoki o le mekukisi wa la ka kilo ia e le mekukisi ke le lo le pule nga pe o le asa la ko anga va kaule va nga le ale simoki e solo alfa ka ur simoki ai lau kilo simoki o ke kilo ko e fa ka ia e komitu mau ia le mamanu o fale polu kai ngai ko inga makole ko fio komiku mau lau le kilo pe ai ave alfa alo komiku mau mai lea makanga luenga male makanga luenga e ko kongo simoki na faile la ko fa ka ele so nga ku ase pule ongo po se ku moi il va enga le ai la wana kilo le manga ye solo ai lungo fa va ele ai ola ko fa ngo fiel mele o lungo le mala malamba yeah o me foi le e ka o foi pe ngo e ka o va enga le ele sai voi kasi foi kula fa le fa ka ye mongia o ngo so nga fa fa ka o ole e kau ke fiwa ka ko ke kala ngo ngi e ka ko kala ngo fa fia po fa fo mo le tu e ele fa pe vo le or ka ko la po kala me ka ko ke le fa ko ngo ma o ile tu e nga se fa manatu ko la e wa runga le mal mala me ma fo yo nga vesi me fa penge Mana i tele e ele maliu le matai o le matunu e lo fui pengo fa so a poi fui sei si por kala sa o ia ia ole e fai paolo atu ia le fai la unga i le matunu e matai ai lai le matunu u i le ainga o le fai paolo atu ai ia ole to ina lea o ia kulofo ia poniu poniu sa fai mafonga le aso le ainga sa fea mai tua i whangaloa ma ia fo ia le aso o se aso ese fo i le matango fia i la wai i le whatinonga i le kalesia o le aso ana ia tele pu maninu ia o le winga la e wha umimila utala e fola mai le failo le whataua salo po le ko inga o poniu pe matai ai tua le fea po lon tua e fea ia o ia sa fia le aso no whakaulo leo le ainga
Whaile la ko kala mua. Ai ke ua o nei ia se vaenga o whangaloa i le whatau. O na whailole ia i o ai fo i le leo. O niu. Au ko fia o ngā kouanga ile i o ile. I le whakau o le kalesi. O ko ke o ange i ai. Ai tau te leo mai o le kasi. Si se ili se ngā whale matu ai ngai. Whai le whai mawhonga le asu. Ya. Ila le mele wa e fitala i ai. O le kalesia o le tato ulea. O mea umai whai. Ia malau tautua. Ia e pe ia o tono le kalesia. O le ala fo ile pe i e tu muale kalesia i tu lango le whatau ma le whafoenga le asu. E tali e tuai i le ainga. Ia, o te le a whaina iei se mea whapena leanga e te le fo i le o le to fo i o lau mea o le to o e tele i o i le atu whangaloa peita. Ia, leanga o le ia le kalesia o le ua whai i ele o antero. Ia o le ua o le kalesia i tauna mua i tūlanga o mea whapena. Ia ai. Ele fisilingia le tau o lau mea ia i le lātou tu ina no fwai. Awa e whaingita fo ilo lātou lua ma pule fia. Ai ole e telefo i lalona sao ia peitai. O soifua vai pua i nei i New Zealand. Ia maua o le kalesia o le fioanga o isa tu le launga mai pua. Sai tu le kalesia. Ia wa o kako. A kako le o e kalesia. Ia e pe fale lo kako makai fu ye. E ala fu ta fia ia ona e pe a se fainga nu vo le tate e o mai. E mawaina i manatu fa matai. E pa ia la kai kale kalango a sa oi fa pena lava. Sa ia fo me fa pena e ui o ia o uia. Nga ui loa o te ui le whatau ale kalesia. Ia wana whatau ale o le warota ma lafo lea ia luatua o i fuisi o tau so e masani un whaso me le kalama. Ia o vaulu. O vaulu lasa tau to o leasu. Nga ua usia le whakau ma le ale kalesia. Mo ai akulola ali liu ia va ulu e mai se fa manu yanga i o le laulau. E pikopo matulanga tofi. Ia o pipi lo ia ma ulu. Ia nao no o pipi ia tulama e matula fa manu ia matapu inga ila na lau. Wala ngai le fai e. Sapo le matai o le mantu nule ia alanga o le wale safa inga le kalesia. Kanto fo iwa. O ai me uma Samoa ia ua pi ua whapenala tu le tanto fata i lalo o li i o Samoa ia a ua ave le whamua i le fata o le tua pe o le anganga leo ua ave a ia tanto me fai ia i lama le kalesia ia tanto mua i pia i le saufa inga le fai ngofie mai manino i fo o i lātou fo i tono le nofo e kalesia e rinka mai ko o ai. E le whakanga whaia lava fo i a tūlanga o le whaftai se whatupu ma se whatamari. Ia, Karaim. Lei o le vaenga le sa e pole ase ingoa o le siva Samoa. O le siva Samoa ia o le sasang. Ia pe o le sasaanga mantango whatau kou, sasaanga whatamali. Pe o le winga le lau kala wae o isi me hoi e wa ke te whalongo ai kiro. Isi lau mako hoi e wa pensi wa parangi o siva Samoa. E moni eira lau whikalainga le pe o le mbei mangai le abe lau puia ia la sasa saanga lea
ngai ku le kalesia wa sa mo O le anganu. le anganu. O le anganu o le saanga fa Samoa ia fo ile sau noa mo ia le tamatai. Ia po le mane ia. Ia yuli le totele o le ainga po le fio. Yuli o le fa Samoa le na. Ele ia se Samoa e lua kuasi va mai a fo ile le pe o la ka mai sau le rap fo ile le ai si o Samoa ele ai. Ele fa pena e o atua e se si vai tu manga ale tunu Samoa. E o foi la na si vai. E fiua e musu e ta ole anga nu ule la. Ole fainga ole si vai. E yuli ma le si vai fa pena. Vanga nal tu inga e ala na fa le tonu siva. Ole fa le tonu pese isi temu. Ia, ela pese a sau e masangi ngo whalongo ia ki ngā ele o se pese siwa sa boache ia e kānge la mai nungo ka waku pese loku a lala whasi siwa ianga tangata. O ki kilo kui ka se malvai ngare. Ai o ki kilo ku ki o so e kui mo meo. Me foi o nganu po mo foi o pe au sami le nganu ia le fa pe nganu foi po le pe au ta oto ia pe au langa ia nga o pe au malie o le tau lie ia po le tau tala pe au tangata pe au ta lolo pe au langa tonu pe au fatia, pe au longo pa. E el mengai. Au ki kilo ko ngale la ko ngai isu. Kus pusina ngai isu ko inga. Ale ki kilo ko kasian pe au le mai longa pa mau ninga. Male winga tomu. O pe au ka oko fa mai ole ngalu le nga o nga fa fu ai le fat. Ia. Le fa nga fo el kilo fo poru ya. Ia la ko fikalai. Ia, ma le tua fo e ta ole solo ngā peau, ma le au ngā peau. Peau langa, peau ka oko, peau o a umai tu ai ngā peau. O peau o le winga i o le peau o mo meo la o ina e sa wai langi o le vasa. Pe e fatoa tele ina maua se ngalu e fafati i le alo. Te ilonga e aluatu le fatu fatunga o le ngalu e taulo i le pula. I le vaenga fo i le tua o i ele papa uma le loloto. O na fatoa fafati lole i ngale i le ngalu. O peau. E pa i o mea ia tilo atu tai o lae solo ane i lunga ole. E fuafuala i le malosi ole matangi. A malosi ma susu e fuafua le matangi. Ia ona tantu vaile li toa i ngā peau na e tau o le peau langa. O le peau langa vaa. O i toa i ngā peau e fati malolosi fo i le ae. Nga e faa ingoa i ai e whaawinga i ai ia. E whaawinga i ai le tūlanga māpu e o se wha moe o le aso. E pa i o le winga leo o le solonga peau ma le awawa peau. O i tuainga mamalu ese wao fia i tonu o le mauta po le malai. Ia ona whaao ngāle ai to ina maisi whailaunga. Ia le upunga o i tuainga peau ese. A whaapea la o le peau langa va. O lono winga o le peau e ala o na baua le toi ngā peau ngā o ngā ua su e fuafue le angi al matangi. Ia po ua pipisi mai le malosi tele i al matangi lea. Vivili le matangi. Ai a whaapea o le toi ngā matangi voi le ia ngala i ele koi ngā peau ngā e whaale ngā o ngā pei e fati ngā o ngā whaki a ma koe maui. Ese i tua i ngā peau.
o le whaamatalaga o mamalu sa ua o le aso ese ua whaatasia i le nei aso ia ona whaonga le o le solo ngā peau e whaamatala o te le malamalama te le isi to i ngā peau na e antonu o ia te o eni whaamatalaga nai to ina na i to i ngā peau ngā ia ai pe o le taita le whaalongo e iai ia kufa ava e masangi ko whaalongo iai ua o sau ele solo ngā peau o e iai maisi peau fau maga ki whaalongo ku iai ia a o le ngangana e whaamatala i le ia le pa ia male mamalu o sa ua o fitalainga ma sa unaonga ua tutonu tu malo fitalainga ma sa unaonga leso ia o le a vea o le ama o le alofi o le whailonga le o le tasi ma ua tutonu fitalainga o le aso ma sa unaonga ia o la kaika lea kalango aku i lea ngā peau ma le solo ngā peau lofi po o vai atu saua. Mana tu asiava o tui pe o faisi fale tonu mai o le tātou so tainga marsunga ia lofi po le nei foi vanga o le afiafi po i se fale tonu o le tātou laina. Ia alo mai tau atu ia o le a tāle tula iwa i nei a mātou. Ia ma le tātou pokalame. Ia manatu la atu pelo sunga. Ia pona asisi vanga o le tātou pokalame. Ia pe tala le tālaina. Tali pe te mo misava no lofi po fa mole a tui pea. Ia. Ia, manai ale wha moe o watu le 15 minute le nai toe a fo i se ia sa ili maini pe yeini nai fasili. Ia, po iei fo ini se fia wha so mai i mea ua talanoina le tanto, le tanto por kalame wha penale anganga. Tanto ole wau filfili ma le tanto por kalame wha o soata. Ia e te tala mai ai le wha soa le, pa ia ma le mamalu le tanto watunu, ia tala iai le tātou laina e tali ai fo. Ia, po le toina wa vai kele nge ke ua maange kongo si faisanga sanga malolonga mo se lua mingu ke ka koe vai koe no fo mai toina. Lewa tata wala awa. Lewa tata wala awa tupea fa mole. Ia, lelei. Patalo fatu. Ia, patalo fatu i lau ko fale ngā matua. I wa pe foi ko fai a lofi po. O le o maa wakulong si po. Ia ai mai se le o lo ku le foi le nei a fiafi. Ma lor soi fua. La lofa, ma lor soi fua. Ia. Ia. O ile saunoa. O moeana. Moeana se mau. Ia, malo. Oi, ia, se mau. Talai baia. Whaapetai a mo le porkalame le nei a fiafi. Se le matango fie. O le ala fo i leo le wala awa. O le kele ia o mea ka ke o ke iai. E peila o le saunuanga. O peila o lau whiskalainga. Ui te aningei po i le mea o le whaasa moa. A le mea fo i te whai atuai. Po o whea ke anga nga iai. Po o oe o le pālangi a ke ngofo le Samoa. Po o oe fo i o le Samoa ke ai loa o oe o le Samoa. Nga o iai i Australia. Ma i le masinga leang kia ngo iai ia me. Ia puaru ia yang wad. Ia whipuad. Kwa usau ia yung. Ai o le ala lao lau tala. O le wala au lia o le aswhangau o kui inga lae au lotu i lau whangau i le lau kāmai spaise au i Melbourne. Ia. I le e whakasa. Ia, mai tau lia la wo o ne le taimi o le fono. Wa o la le fono ai wa vavenga whaile le nga wala au lia i la ia leo lesi spaise au o nga whaia le lotu wala au lia la le au loku. Le au lotu le alau a lau hakali le i Melbourne nga mako o ai la ia lea o le mea la sa o ai lau whikalainga kui pea ia pa whikalainga fwia a lofi pō
a fai e le mala o ke ofo le mala malama vatua ia o le ngukua ia ma le afi ma le tala i toi fo i mai o ke ofo le mala malama ai o Samoa nga whanga ngau i Samoa o le mea foi la o le toa tele o le ao sina sai o le vati sifolo ko inga sa fai longa ole la foi nei o mata wolo la ia le makola masi makai ole aulo o le si tu o te loa ai I la wava ai fatinga e ai longa o la wava ai fatina o le va ai fakauwa o le va ai te fa le longa le va ai I le tangata le tu atu pe a pai o ye se la ngona fa pena ia lo foi va ai nga ngau le ai le va ai ia la auli le nga o ia inga nga fie fai kange ngo wa ba kwa po ile pa ile ali pa sau nei po ia na fai lola wa uma la wa uma po wa wa fai upo le asoma po ile a ia nga uma lola ia le nga la nga MC ala le alole ole ko inga le ole sau fa inga le ai paku foi e se ko kelo le au sina saia ia nga uma le MC le kua elo ilunga male si la ko inga ai e fai mele kala ia kulo lunga si makai si au lo kule ale u akari ale o wa ma ke soa o kan kulo e o faku bu ilunga langa pa tau langa fakau e ka kaunga jese upo ka wa for to ina lo tu ai ale la va au ia laulo ai mai ka ia ele o ye pe au le wo mai le fono o le fono ko kulo ska o le lufi la ia se ba ku le pa yo ai ngai yo lufi ia ele I uma ku le a fo nei se I fa pe mai fo ia le tala ia se maso kai ai langa ia le kaunga ia nga kua ia lunga fa mai pakat pa ale matua ole makua ia a o kanga ka foi o suafa lava o suafa ia o te ka o o te le ta o tua le nu ia suafa fa po ia nga kua ia lunga fa mai te ai ka le yo wa unge yo ai ia o ka mai ia ma saua ele ia ma se avangoa wa ula wo le fia ia va tu foi wo le fia o fa quale si ula fale va ia elo te kai ngai kulo le lu wo o lo le ma fau sa kaunga pa pe mai okay ya pungi se ma se kai lango lo kungi o le va la dia le lo esta taulan se va ko ke le folo mole inga la ukala le ma tu ke le folo mole inga le fa lo le wo ya saula mai foi ke kus ya ngala o fa pe ai nga uma fa uma kwa ale ngo fongo kwa o le wo fa le ia o le mea la le e pe foi le fatua I la tal kasi le nga winga o le maua ia ta saula e ki lo kulo lava e fa le ton ia e ka ko ke le vivi ka mai pe ku ma soa pe ko e ka se kulanga o uma o sa o uma tofi saula o uma na tofi sa mo mai le o ia fo I le ponga sa wo e ese lo pa ngo o lo uva ai ese le maku ko inga o singa ali ko ke le ia a o suafa ko ila suafa mai ai o ke loa umanga ia suafa le suafa ia o le ke le yo mea si ava ma mai o ke alwai e o ke kilo pe le mea le ai le ma fainga wa se kala la ia o se paping o se kinga ia se va tu ia nga o se kinga a la ukua lalo alea la utua lalo ia ele ai mela nai fa te pa pikai tai lava elanga ai au no ma se ale ai le fa alo le kanga ia e ka ilo
E alanga o le mea o le winga kaula mua nga o le Samoa o le whaaloalo ia I loa le ba aua ngai se sopo aua ngai sopo utule o la ukala fo I ngai langa wa wi wha ukama e wa makai lai ko kasi makai le wa iai o le ko akolunga o le longa kolunga o la utala le va ai le va ia e loa fai le va a e va ai aku ke lua le fikau nga le paua la ukala avaku le whaaloalo ta ngoa pe kalai awange I ia le anga e fua kia ai oe fua tia ai tanga tele ia pe ole kala ia alo fa mai le ia maua pe le maua tele I fonga lua ko fa ia maua pe ia ngei ava ngole le ka ko ke fa soa ia mso angi mai fo ia wai mo ia ai le yangi I mea e kakaunga nga kilo anga ia a walele ia manguia kele le ia mania fo panga te a ko ka liwaku ia sa ia a se fua so ia le wa ele sa to valau atu pea ia fatalo fa le valau halo falava amole mole la mo sili amole mole sili ia o le Cecily fa mo le mole po se fa sa mo le mele o le fa tau o le fa kau po se fa sa mo le fa kau fa mo le mole la mo le tini pie mala malama o le tali pu tina oile swaf oile sango o singa o le fa sa mo io o le tali pu le na o le fa sa mo le fa tau io e ia tono le fa sa mo ia okay malama foi se Cecily fa ia vai lava lo fipo ia le lo mo revia ia lo to tala tato laina to fitu taslima tolu mo lo vnoa ia pe ai se Cecily te fiu Cecily tanto por clame se atua tu pe ama lo fipo io fa stella ia mai le mana io fa soa netina la tote la na silsi pia tele pia o le semau le sua fortinale polo na fai u pole alen fai mai lo na finanga o ia ngo ko fa ya ku ia o le semau anga e ka kuwa ilunga e a vo e fai ia ai e se le tau mai le la mai si le fientina o masani le fai ngomea Pia fio ia o finga o ia ai ona ua maita watu pe ua tamale le kalesia ona tuile o kamanga so o fai le wa el tanto valau atu pe fa mon mole ia fatalo fal valau malo se fo manuia ia alor se fo talofa alor se fo malo se fo Famon mole. Ya. Ono tulanga ia o mea o tau whaatau. Ona ina e kare sia o e nisi o lato e foi nisi o alo ma whanau. Le mid age le te tano atu le toika matua leo le kua mo tu sanga. Ia. Sai te tase e kare sia. Ala meta ua. Ai na ele fata na langa la ka mai kiki or ka mai kiki la goku ia kai e makai si deita mai kiki fai luna so matai pe kai walu le fa na langa e ka mai or ka mai kiki lo ku ai ole fa la vela nga fai a si ka re ia e le kisi nga o e ko lu le ka mai ki ko nga e si le makai pe o ka mai ki ra ia le pe kai ai lunga se kaso kamari isai ai. Ai kamari, or kamari. Okay, no ko ke sila fia le uma kamari ile. Aku no kamari. Ma fa ango foi la lo kamari. Onga ole kala. Ele kakau alanga si kamari kikir fa ka. E kai fa ga fi na ko ska pe. E lo ngam po pa fa no ka kai. Diga ko era ia ma fa la ku sere kalesia. E o umba o nga whai a kai o ka maiki ia. Kai renga kusa nga wha
o le ngasa o le me fa ka wa ka mai ki de ka de sia pe o pasa o inga me o ka ngo mai ai o lo bu o ngai o lo e ka le sia lea pe ka ina Saola. ke sia mala mai ele lo vinga ele mafai o nga langa ese ka mai ki lai kiki le fa ka usa la ba te makai la gor kala ta mali ile o kere si mga ta wala suwa pa ba ele ka ka o nga langa ese ka mai kiki se fa ka Ali. ai o ka mali ile ele au no kui o le nga la ku o ele no se mo ke o ma le la ku le nga la wa o nga fa mo mole Malo va stai. O tele a fai o le matai. O tele whaongaina le upu nā pe te tau na langa i sta mai titi. Langa i le langa i sta mai titi. Ai langa le matai. A fai ala o le makai kusa pe ala i kiki. A o le makai. Ma e fai le kau kua le aulo. Ele se whea ue fai e fuanga la fonga i le langa i kamakingi whaka. O le ngangana na o le whai mamango male. O le whai mamango male se o le e mkua ke le al se e iaila ia ale kama e langa il whaakau ai o tele whaonga le upu na whapea o le kama kiki a ua whailonga makai e rei se mea whapea ngā o le matai ia o le matai nāna iaila ia ale kama e langa il whaakau o na o ia ua matai o lona winga i le ingi me ngongi e iai le me ta ua o le vā whealolo ai. E whaaloalo ai ia matai la iti I matai mātutua. Ai a whainga pau I o makai o le e kalesia. O le ala le mea la a. O ke le whaingoanga la e tusa o lau fesili. Le upuna o le matai tamaititi. O le tamaititi. Ma le upunga ngalafo le nā matai e le langa inka maikingi whakau. E se o le matai, o le makai a o le makai. Ia, onga o le kamakiki a kongo inga awa pēa. A ama o se mea le leile na. Pea whaina tu ia le lafo, ia le launga o na ua whaaloalo ia ia matua. A o le kamakiki, a whai o le kamalea, o le matai. E le se mea le fuang ka ofi sesi, e le pule o ia o le kakanga, o le whaia le aulo. E alanga ku lunga o le kakanga, o le whaia le aulotu, o le matai, o le whaia le aulotu. Ia o la o kalia kurunga. Ia, pe o ka koe lawe whaua, koe sa o le lei, onga o se kamai kiki lea, onga ia, o umanga makai. O le kare sia lea, ko koru le kamaiki. O umanga makai kamaiki. Ai o kamaiki, o ki a kongo uma ia le kare sia lea. Ia, I se vaila ia. Le makai lea. Ia, o wa lofa la le kamai kiki onga o le aso, o le maliu le whaalawe sino o le sikasi koe o lumakua. O si o la koe kare sia ua foi le mano. Anga lai fai mero markala ka mai kiki ia wali lei. O kele mga o kake ka wai misai me fa pegi ai mo rosi la fia. O umanga umakai anga o paulanga fia mala mai. Usa lava pela kiki ka mai kiki ai ua makai ka kau lava le. O le makai. O le matai lava. Io. A fai anga o ia le matai la iai. Ia whafonga la oi lau tala nai lau saunanga le na mai. Le ngata ina matai. Ai whaila na tautua ala le tofi te akon. E se waila le ke leo kiu ke le ia whai. Ai o kufai mai o le kamakiki. Le ai. O te le i oea unia i ai. Ona ua tu fuala i ai. Waila le mele le na uwhai antuai. A whai ua ave i ai ele matai le avanoa ona e matua. Ia, ole va wheloloa ele ngā. E wale matua e fa mai ele fai en kamakingi. E alanga ale langa ole matai langa al fata. Ma ola ia ile ia e kuel ko o kamai. Ole afo ile ole matai o ia la tausia ma au na le tofti a kono tono le kalisia. E pawale ari lofpo. E pawale langona le o si vala ule vala mai u fa ngale pule kamaki. Ia. Ia, e ero ko konga e kongo fole kalesia ele fa pe fa rangi un kamaki. O ke le mana malama foi pole ale me ale mafu anga ngara inga fa ele ko inga makuole au.
Ai ke uia kairo ia ngai ke wa ka ku se. Ile ai or ka ku wa pe ka mai ki pe a langa ole fa ke ia ku lo manatu re wa fa nga melu kule ka mai. Ia ole sanguanga le kamari ile o e ke dua sila fia le o kamari foi wa leva le anga a os kamai kiki le ngakula os kamai kiki le ngakula ole grandson no ko fai o kavali ke lo kamai kiki le o se famungi anga le kalesia le kamai kiki le o ia le la sila fia si ava ia nga se karinga ko fai o lai o kilangi le fai lo kan ia ai ole ai or kamari ile nga fai lang kala le kamai kiki le si makai le ole kamari ole anga o ke o fo la ile o ke no si la fia ia le vo ko maua ia ole ula la vo ko lo aku pe le vo ko lo aku ro finga po asia Kailo. Okele. Ole la o isi mea fa pena. O le masangi mafuai. Ia. Nga ko fa ko penga o senga nganga fa kula fa le foi fa mali. Ia ma ko foi o sia kai fa penga le foi fa fo. Wa le wa ka wa mai ngai o le alo ko fa yo. Ia ma ke masangi le ma ku pe o. Ta ila lo foi o ku pe ia si wa le kere fo ngole. O si kula fa le esa o nga wa inga le. Le wo ku nga foi a amen ku is. Ya malo va ftai. Ya malo. Ela kiki ape ole matai. Malo va ftai. Le wo ma wa ku le o me fa maria. O me fa maria ko in. Ele vai tomar no dia fiafi. Ya. No fu ma tu pe ai no vai atu ya wa ai al tatu taimi ai la fotu e do ama fana ma fa mai mai le tatu proclame fa bon. Tu pe. Ya. Oi. Oh, masalo po e ma oe. Ya le nga le wa la ka fai un ta proclame. Ya. Ya ai o ma tu nei me pone ya ngai si le fio le wa le sone le lan tu wai el sao. Le fio ma ak po sa mo pia. Le fio ma ya. Mo sise mitu i leo ngai me pone. Ya, le foi la usa ungi ale. Kala inga ya sia moa me le kuole. O le ko vinge. Ya yungia ma ila ko uma sa ungi avol felo inga bole stona. Mon mako seminga. Ya le mako missa. Ya ngai silafia o le wa mo afu nga inga le asona lela. O le ana fa inga par sai Saint Anthony. Oi, mama. Era o sia ile missa ile aso sa ile afor fulu no ile uli. Ya. Amai. Ya o nga fai fo ile o ka mafkanga ma fai fo ngai. Ai siva ya ma la fo fo se lengi o mo wale fionga le aki po. Ya ore wala fo ile ku vaile ile kalenga ya sia mama le ku vai ungia ma nako. Le ku umonga sa ungile. Le amol feilo inga e amakai mako seminai la stona ai fai pe kai le isarsio al misalo ya le ole fai ngai Mountain South i Saint Anthony ya ale la o se el mako misavo i mare fio male aki o na ole wa ang le la le ko mai ta fa pe ai ke mana mai ya na le o ele mana mai ya Ioe, o kele i fia malanga aku. Sa kawanga umaya makioku fakule ai fafikai. Me siri o ngai ai ngaku ngai malufpoi. E koe whaia iale la ua whaakau le auso le ori i nga. Whaia iale le whaakau o Samoa ma Samoa i ngai. O le auso e whaingo fie lava. Ia e te manutua fo i lofpo. O le tatu toi ina. O lana maua ia mani tua foi so se mea e fio ia ai Samoa ia o ia e fai ele whawhelo inga o le launga na o le asu i ingi mea o le e amfu i leanga o si
ko inga ngala ke o ku ol mole konga ele mal malama kele I meo fa Samoa si konga si a konga ngala ke o ya la ngala va ku wa ngfo fa ia ele isanga sanga kala fia Ia mai, walau mai... Kau kua ngā lofpo. Ia. Kau kua ngā a whai ngā saul ko inga runga I singi ai lua ku marisfulu a whe kaunga sau masikolu sfulu a whe ngā I meriponge I el ko inga. Eo, pai whale lele ke o kusi al ko inga. Ora ngā mere sau whe. Le sili ngā wa mawale tō lau male. Ia, mawale lau male fionga le aki. Ia. Kua voi a lelei ale aba. E manga ia vole lau ngā. Ai a wako ke kosoa umi wolo voi o Mosese e olo le kaimi o fia a makale le pulkalame a whai umi a o ko ke ia voi le video le aka Mosese a o ko. Al ko inga ia a fia ngā o maulo ngā vangoa e tō te whiloa iai. A whai foi o whafonga mai a nisi foi o le e kupasa mo I ngei melponge I la ko e lo o. Ia. Ka ko e ka le sia e le maua, ia. O le awa le whilo inga e whai o Sare Siori City. Whai ema le semina. Ia o ngei ka ko piko ngui Melton South. Ia St. Anthony of Padua. Ia le la o se elmi sa I le sa. Mo ngisi le o. Le kaimi lo spo. O le afors fululua. Afors fululua. Afors fululua se elmi sa. Ia o ngā whaserole I kua il morta e. Whai el kau mawhikanga. Ia. Kalango ai male. Aki kopo ai li koe. Ko ia pu Samoa. Alo. Nga ia kalsia masiri ngā maua le ko avangoa mo le ko inga. Mela le whapsire koe au rua msaupe ingi rua. Ungase o iei. Ke la koe a mai. Oi. Ia. Lei. E mwhai ngā okupea. Okupea e au ngā e. Okungase au ngā. Ioi. Whāri ukupea nge ia oe I alo whipōr ka kukungase o mamau kere aku mako. Le alama se me ke maua lo whipō. Ia. E fo ye ave uma morko inga sa uma o ko ke kusi morko inga o kungai morko inga. Ya ora ya Olo ya se ya. Ya como le fionga que a como ya pase lio le manu. Ya va pe ka ko ke a con en Melton South ya no longa. Ya. Ya. Mafa mare. Moi. Ia. Ya era fa uma mai ali e oe. Ya. Ya fa uma mai ka po kalambe la ngai mau na ke la lai. O le tātou polo kalame le nā Samoa I le nei e fiafi. Pa ia o mafonga o le whitalainga ia sa le aulo ia lo fipo e whape fo I le ta il soa le sunga ia sau si u whanua ia o le nei e fiafi e mamoli atu le whaafitai. Ia ngata I lea o le pulenga ma o le tātou radio Samoa e au kilani. O le whaamoe lava o le polo kalame o le whaasoa tasi lua o le mesili lentaua ai ia whaamanatu a tiripea a tātou tūma a tātou wanga nuu mamalu o lo tātou tofi mai le atua ai mai le nei lava fiafi mātou te whaatofa soifua Samoa. Ia, soifua ia. Ia, lo whaatofa o lua whaatai ma lua tele nea fiafi tātou te whirai. Ia, soifua ia. Soifua ia. Sasa, it's a
Le wa tula mai le tātou teimi le nei foi vanga le fianfiwa se 15 minute wa te ai le itu la iwa. Ia, ma le tautua le Radio Samoa se 15 iwa tolu a mo. Ma le tātou porkalame pe o ne le vau filifili o Samoa. Ua wha matafi tuai le tautua lo fipo. Ia, le ngata foi lea, ia, a tuipea. Pe o ne la tautua, ia whatasi ma se uso ia sea o langa o kau malulu o tau ie le fitaui. Ia ma se uso ia seao io ia la wo mono faia tu yang ingwa fala au ia ma no lo se ia ma faio na eto savani ia na eto fatasi mai lo le tanto por kalame ile vai so fo ia o le tautua na pe ona ia le tanto por kalame o le va filifilio Samoa ia fia so luo vai so tasi pe ona ile tautua ia ana tamali ia lo fipo le ngata fulia a siava tuipe atonio ia fatasi me se uso ia seu malo ina wato se fulu minute le tele iva le ate foi mali tanto por kalamelena ile taole valu ole vaiaso a sau pe tanto bolia tu se ola masemalosi mai le tua fa marulu atu nei wom nei pa anga le te vai tu ia ol ka ko lenga ngasa a makala mai ale tanto leina ia e masalo o nisi vaenga ia e ke vili mai ia lo ia nisi o ila tau lungo le tātou laina ia pe o le mafuanga lenga e ka kangi ala u lainga e sionga lave ia ngale wha u lainga ia iai na ngawinga a lima pe ko ongo kanga ka vili me te metasi ia o le vaenga la lenga inko ko va ba ua wha le kongo koe mare TJ ta foi mala tau tua nani tamali i le tau le valu o le vai aso a sau ilona a solua Nei o kasu tialu a wal suia ngila o le kio a eva mai ina se fulu lima iva kolu a mo Radio Samoa bevela a via maua sosa omega ka ia no moa omega ka sabale tamo fie omega ka fili mai loile omega ka Omega Cars, lua selau Cavendish Drive i Manukau. Pole telefoni o iwa lua fitu lima valu tasi lua. Susu mai Manukau ne Omega Cars. Umalole keisile Omega Cars. O e si la fia me e whaatino e mawhaiona e umi ai so fale motu le lumanai. A whai fo i so fale motu, o e si la fia me whaiona whaatino ni isi o fuafuanga e whaonga aire equity o lo fale. Awane e misiere por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru taitasi le se fulu e te aile faa. O le a e sila fia ai au wala e mawhai e ona e umia se fale motu le lumana ai, ma au wala e whaonga aile equity o lo fale motu, e whaata wai se isi o fale, le por kalame o le malu i fale, ia fiafi o soruru vai aso taitasi se fulu e te aile faa. Radio Samoa. Taslima Ivatolu. Amo.
Le ua lus furu minute ua te ai le tu la Eva. Ya, ma le tātou porkalame wha ngā solo. Wha talo whātua nika tupai wha taile wha tasimai lei malu. Le ngata fo i lea titi titi mangu linga. So i fumaruia, wha talo whātu fo i Laurie Barry, Ariel le mafuta mai, Selina Siosi Tasativa. Ma lor si fumaruia ia te otau Cecilia Tuinga Mala, Nathan Levi, ia Amelia Mikaele, ma ilanto umalava, pei ona maua maile tātou tautua le neia fifi. Mantango fia le tātou porkalame na pei na sei mawai atu nei. Tātou tala nolo i le vaenga leo le whaatau. Le anga le si o le, ese le manai o lea fo i anga nu o le tātou tenu i le whaalongolong. E le tina na fesili mai po se wha Samoa le whaatau. Ia o le talili na i oi o le whaatau o le wha Samoa. E ei le whaatau e vivesi. Ia, e uanga ki ua vai, ia kua whaalala, mre ko o le simakai. E iai foi le whaatau e ese le mali. Ai whaalongolongo lai le whaatau lea e mali e manai e le whaalongolongo. Ese le manai o whe lafo inga matai le tātua tenu, pe o le teimi o le whaatau. Ia pe a manai e foi le anganga o le whaatau. Ia, ai si whaatau foi ke whaalongo kuape e whaale mangai e lau whaalongolongo. Ia ai peila ona telea ona i mafutanga mana i whaalavelave ka ke alu mo ka kilo iai. Tasi le vaenga o le tūmanga Samoa e sele mana ia. Ia mau mai tawina foi le tupulanga tala vau ua suafaina i matai. E sele matango fio la tu lafo. O le lafo i teimi o whaatau le matango fia mana ia. Ia pei o le vaenga le nao o le tātou porkalame le neia fiafina tala noa. Ia i tu ai inga whaatau. Ia wai so se whaalavelavea e te taua ona e whaalongo ai. E whai i se whaatau. Ia awala e o solo koko mo lunga malo whaali i pe eva aia ko wovi vesi le whaatau. Ai tango e pu e se mea taua ma se mea nga. Ola ufule ngā mea whai pia warungi mea o whaalavelavea. O ke fia o ke whaalongolongo i teimi o whaatau. Ia wafu e mānai atu e maari e tatea onga mai e fui i so se mea tatea ru i hei. Pe o na whaile whaatau a kama maa kukua. Ai o whaila tu pulanga tala vau o whaasua whaina. E ese whaile mānai o le lātu whaila lafo i teimi o whaatau. Eoi, ia peila o na ile wala au se tansi o usole na wala au mai. Ia o vaenga umana te tupu le teimi o whaatau. Ina ua luas fultolo minute wa te alitu la Eva male tutua Radio Samoa se fulima Eva tolu amo. E masina e wa vaia i lunga o maunga. Le tumu o e o naia o mawhawhaunga. Le amalanga inu uese ae le ngalo o e la upele le alofa sai o talunga ia e te huina le alofa sai o talunga ia e te huina Ana tua le tasi upu o le muangangana O le alofa ua wha savala i lunga o mata O te mana tua tae vanga E ta ape i le ta wha o ata Wha ata li lau pasia e tutu i le awala Fa'atalila upasi a e tutu i le awala Lo ulu a tau vale i le nei mea Le taimi muli muli o le a e le le
Male malingi o ulo I matape wa o wanga leanga Male malingi o ulo I matape wa o wanga leanga So we are tafa amava Mafa atofa Le fu ole alofa ya ngia ilo tava Lo fatu pei ape Ile fia vai ia oe Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Ta whea ngai ngana o sia I luma le atua Se fua ngā mo se luma nā I mo I ta ua O pole vale o sia uloto Ne I liua le vai o sina Se tasi ua silia o e ae ngalo ai ita Se tasi ua silia o e ae ngalo ai ita So ia tafa amava e mafa atofa Le fu ole alofa ya ngia ilo tava Lo ufatu bei ape Ile fia vai ia oe Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Tau le manong yo semea e ai tino wa vai vai Baby, calm down, calm down. Yo, this your body, put in my heart for lockdown, oh lockdown. Yo, you sweet life, phantom, phantom. If I tell you say I love you, no day for me, young girl, oh young girl. No, tell me no, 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 oh, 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 oh. Baby, come give me your lo, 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 oh, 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 oh. You got me like oh, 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 oh. Shawty, come give me your lo, lo, lo. Baby, calm down.
malo whaafitai le nei fiafi, ia, e uilawa ina malulu le nei fwoi aso, ia ai whaafitai le alofo le tua, tātou maua le nei lao lao, ia tātou te mana tunatu ai, a tonu o lo potu, po lungo o lo moenga, po lau ta vale, po whelava, ia ai whaatalofa atu, i le nganga whaaloalo, i le suafa manu i suke riso. Malo le onsai, malo le tuwava noa, ia o le upua le tua ua mafua ai le nei fiasi. Te wia ina ia longo i tino le sionga le tua ia i tātou umalawa. Ia ua le tātou savalinga o lo whaia nei, la tātou te talo. Lo mātou te mai, lo mātou o tua, hawa te tere, lo mātou te pausiri le langi lo lofa ma lo teita inga mon faiera mātou au lia mai le nei fo iaso i le alofa ma le angre leia oero mātou tama. Talo ina ia feta lai lau fio i le nei fiafi o mātou loto a o mātou mātou natu i lau fionga i le nei lau aso ia maua i la tō mai mātou uma se le te inga mana lo ngā. Ia maua i fo e se whaaselinga malosi whalenga. A wale le mātou sapalinga le nei soi fuanga le tū mau. Ia i ume i lo vi inga o mātou te talo atu e ala ia Jesu Keriso. Amene. O si nai whai upu ia lua o te sia whai te wina mai le tuspa ia te ina e lau whaafonga mo lau whingalo i le nei fiafi. Le whai upu mua le sia whai tawina, le whai upu lea. Oi amata mai le ono mo le fitu whapea. O le Isaia e 5:8, whai upu e ono mo le fitu whapea. E leo le nei ere ana pongi o te loto i ai. Ina ia stela ina fusi na whaia i le amio leanga. E stela fusi o le amo, e tu ina atu ia sa o loto e ua whaasawa ina. Ma ia o tau ngau sia amo o malawa. E leo le nei ea, ona ia tofi au mea e ai i le ua fia ai. Ia au mai lo whare e ua mātitiva ma whaasawa ina. Ai loa le ua le lau la waa e te wha ofu ina o ia. Aua foi e te lafi a te ila tau i lau lava a ina. Ona feta lai leo le tua le mea le a e maua pe a whai e te whai e whapea. Ka mai whai upe waru. Ona ngā fōa mai ei leo lo malamalama pe o le tawhawata. E ta lili, ma ta lise o na tupu mai fo i o lo malo lo. E aluatu fo i lau ami o tonu i luma e mali wai mai le pupula o le li i ato ai. E ta ua tele on tātou manino malamalama i le fionga le rupafe te tele ta maa. E le mātango fie ma au fionga pa ia mātou whalongolongo o whaita wina i le nei a fiafi. O se upu whanau a le atua i lau whawafonga mai le nei fiafi o loo tala noa mai e le iai tātou o e o loo fiafia te talo ma anapongi. Au tātou i loa o le anapongi, o le mea le lei ma le tāua. O se mea o loo whautua ina ina ia tātou a whaatino ina ma whaatau nu ina. Ai o le anapongi o le mea le tau oe, o le mea mo oe. O lau anapongi ina ia tu ina atu i le tua loutangata ina ia te oe le alofa ma le mana o le atua e whaatino i nai no na while ngalo e ala i ate oe. Ma ia tū mau mai i ate oe lo na nganga i ne ema whai o na teita ina oe mai tātou teitu o tasi e whaatino whaatau nuu lo na while ngalo pa ia. Le mea whaatatau i ate oe. A le ne fiasi u tātou whaitau i le isei e wa lima sulu alu. Mai le whai upu e ono. O tātou whalongo ai i le whautuanga ma le whingalo o le atua o tu ina mai mo i tātou.
fai mai ele ole nei ele ana pongi o te loto iai. Ia te talaina fusi na feia ile ami o le anga. E te tala fusi o le amo e tui na atu ia sa o loto e u whasau aina mai o taunga usia amo umalama. O lona winga a fai o i tangata ia o lo e kale sia po le tapo inga i uteia ia ona po. E tele tangata o lo ua whaafare puipuina pe fai mpolonga aisi ona o le tale le lei ia ma le aia inga kula fono e pei ona sa vali mai ei le nuu o le atua. A le ua whautuaina mai i. O le anapongi e le nofo le lefu mo ofu i e tala. E le o le ai le aso atoa. E le o mea na polo o whautua mai. E whai mai. O le anapongi e ao i tātou monatu e te tala fusi o i lātou o e ua amioleanga. Ia, le whaupunga nei i whapeutania. Ua tātou whinau ina ia loka ina se tangata. Pe whaafale pui ina se tangata. Ai le moni ato toala na solitu la fono. Ai taruai o le tangata mutiwa ma oe le tangata ma warunga le tūlanga. E whai ei le mea e te whautuaina ma e loto iai. Nei lo o le mea e sao mo le tangata uanga sao. Whai meila i o fueuf o i se tala fo i fusi o le amo. Mo tu ina atu i sao loto o e o whasau aina. Ia ngau sia le toto po le amo. I lato uma o e o la polonga whasau loto i lato. O e o tinga aina ia tonga fiti i tato i lato i le tongi o e le tau. Lolo winga avel fale mai wa te tongi mea uma i Europo. E whai o e se ngā ruenga alofa mo i lato. O le whautuanga le o le ana pongi siri lea. O na fia i eil fia ngā lo lea. Tu whai mel whai upo e fitu. Whai mai, a whai o tele ni au mea tau mafa. Tu whaatu i se fia o fia ai. Ai mai, ai ei se lei sona ainga. Ai o sau i atu oe soni atu se mea moe ai. Ave i ai. Whauru whale mai le nā te ngata i lo whale. Ale ngata i lea. Oe mātitiva mwhasau aina. A i loa le lava. Ave i ei se lava e ofu ai. O winga alofa uma ia o lo whautua mai eltus pa ia. Ina ia o tātou whai mai le pionga le tua. E sili atu le tuainga ana pongi lana. I lo le nofo le ai le aso atoa. Ma nofo le lefu, ma ofu le ia tala. Ai lo e mafuta atu le li ina ia whamanuia ma ia to oe, whamalosi ma ia teitai ia to oe ma ia a wina mai lo na a tonu le li uma ia me a whai mai a o lo alofa atu i leistangata e sili atu na ona whai mai leo le whai upu le waru ona ngā foa mai lea o lo malama lama e pei o le tafa o atu. Ia le tafa o ata o le tae au po. Le sulu mai o le malama lama le tae au. Whai mai o lo malama lama. Ma le manuia mai le atua mo oe le anga alofa ma le loto soani. Ua e whaia le whiringalo le atua. E sili atu o na malama lama lo tangata i le vaenga isi. Ma le fia o tangata i atu oe. Ona walatu i loa oe stangata soani, o stangata alofa, o stangata whaia mea, e le whaia istangata. E soani ai la tau o mo mielu soani. Whai mai, whai mai e ta alise
ona tupu mai fo'i o lo malo lo. E alu atu fo'i lau ami o tonu i au luma. Sila sila le atua i lo toifua whapa i aina lo toifua lau ami o tonu. Mai sila le atua i lau ami o tonu. E savali atu ma e ngalue atu. Kai mai leo le upu le muli. E muli au mai le pupula o le li atu. Ia sisi whapunga le muli au le muli. O le muli pe mua oe ai muli atu le mamalu ma le mana o le atua i atu oe. O le whamunu yanga le ale atua e le tingata na te whaia le tu ainga ana pongi leo. I le teimi fo i mua na o whaitau ai nei tusi on o mafau fau lea wae o le ana pongi tātou te masani ai o le ai masani whaia isi i tau sanga o mawai le whaasfuru aso pe o le whaia e sui lunga le maunga o liwe man tua fo i whaia fo i e sui le ana pongi le whaasfuru po i an tātou oa i leo o le ana pongi lana ai whai mai i seia e le tā upo e 5 walu o le ana pongi e silion o le alofa atu i stangata o lo sosani atu o lo lawe ai atu o lo wola au ona o lo wola tautua i le atua e ala i o uso atangata whai mai whai upura situ le whai unga au a te lafi pe ai vai atu tangata ma e nofo ai lo ainga wa e manatu ele o lo mai o sisi e tele o lo fo i se metas ai lo silfia ele atua e ma fai ona e soso ni atu pe a na e loto ai mai ia tau le nganga le ana pongi atu ma le alofa istanata maftanga ma le whanau le atua nei fiafi ia tonu e fiu e whamatala i ni upu e le taitai o na lava upu o le tangata. A o le fionga le atua o lo manino. O le ola au auna, o le ola tautua, o le ola alofa i le tangata. O lo whamanuina lea, o lo whawheteia lea, o lo vivi atu lea i le atua. Ina ua e whaia se ngā ruenga alofa. Mo lo uso a tangata. Ia i tele tangata o lo fia ai. O lo fia feino. Leini la leini meno no fai. E le ngata ele nei tunu o New Zealand. A we ia fo i Samoa tangata whapea. Talo fai ki o tātua tunu. Tere i mafau fau e iei tangata whapea. Ai, i tātua whaia ma le loto maulalo i lumo le atua whaia ma le alofa whaale atua sila fia le atua tangata umana ai o te tonu o maia i atu i sila le atua pe te alofa pe te whaia se ngā ruenga le lei le nā tangata tere tangata fia ai mai lātunu te fiue whātupe tele o mo ministry lo whaasala lau mai ina ia sosani whangaina o tangata i Afrika i Intia i atunu ese lalalang. Tele tangata wale aini mena nofo ai. Wa mariri uma ainga ona matua a wale ai whanau wa suenisia whatea i heita maiti talo whai. Amu ia oe Samoa lo tele utupe no tele lo maota mo lo lawa tele u lava susu yai ile aso mo le aso tele o meta mafa tia isi mea ele umo on faunga awa to pe on tia ila ai o tato uso lo fia ai o fifi o lo talo ile tua ina ia lofa sosani mai ai le lopo oe wa o tatu uma
tali o le tatalo ana ina tangata ina ia tātou alolofa atu ma foa'i atu se mea e tāhu mafa ma tali ai le lātou mana'o i le aso ma le aso. Whanau o le atua i le nei fiafi. O le ngona maulunga fia tui natu. Whawhetai i le atua o Samoa o le atu nuu Teusiano. O le atu nuu wei loa le atua. O le atu nuu o manino ma mamalama i le alofa wha le atua. Ua ola wha pa iaina ola wha uina tangata, ola wha tua tangata. Ai po ola alo lofa tangata. O uso ma tu wha fine ia ke riso. Tātou tatalo, tātou manatu natu, ina ia tātou alofa atu stangata, to tasi le nei wa yaso. Pe a tafalo filangalo. Pe a o iailo sau whaaiunga. E te fsosoni atu i se tama, se teine, se tama, se tina, po se ofu, po se meta mafa, po le ala, fsosani mo i lato. O le filangalo le la o ke riso mo o he mau mai tato. Ia whamanuia le atua, ia te oe Samoa. Ma ia avea i tātou oni tangata on tangata whaasino ina atu i isi tangata o awala e tau on tātou uia sosoni ai mo isi ai vi ia ailu tātou atua whaaftai tele lawa i la fionga le atua o tātou whalongolongo iai pau rea i tātou tatalo ina ia maua i tātou da nganga tātou te aro lofa atuai. Ia vi ia rea tua le ne fiafi. Ia tātou Paul Kalane a reto leola. Ma ia tu mau ia te ia lona lava viinga. Ia ole mona lea afte tele i on sai mai ma le whafonga mai. Ia whamanu ia rea tua i lo tātou atu nuu. I le nei fo ia fiafi. Le soafo Jesu Keriso. Amene, ma amene. Ia, se fue ia tātou no, tātou whairoa i lana vai ato o mua. Toi sua. Ile mesio le faola foi, tule mata, atona vina. Ile mesio le faola foi, alala tatu, ilona suafa. Ia, ole tātou porkalame le nā pe o na taua lunga atu iai le tātou tautua i le nei fōwanga la fiafi. Ia, ma le areto le ola saunia mafonga ne atu e pasta Alessandra McCarthy. Ia pe o na iai le tautua lana au au na whawhengainga ia fiafi o soluo vai aso a tasi. Ia, ole atu e fo i mai le tautua ala sunga i whawhengainga i le aso lua ole vai aso a sau. Whawtai atu e fo i ia i lana au au na mo le tātou porkalame sina whamalosi, ia, po se tātou mawhauwhaunga whalenganga, ia, au tātou wangai atu mo le o ngā tutonu a meise le whaai unga o le nei fo iwa yaso. Teila na wauna, ia, ono o le teimi whaamnoina
mo le tātou polokalame i le nei po. Ia ma o le mo vai atu ia ua tā fui ma le teimi tātou te whaamawai ai, ia ma tātou whātou whaai, ia mo le tuaile ngangal whaapteitele i le tātou tinu ona o le talieina o le tautua le Radio Samoa i lumota ma lau lau am whaaftaile lango mai le tātou polokalame ia ma le tātou maftanga. Maruia tele malolonga le nei po, manuia foi fe au ngaluenga ole nei vai aso. Sau si whanua seu whasoi foi au. Maloi fofonga